kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Itay kakanupay dito'y balay. Wan manang, inururay ka ngamin. Ay nawaw, apay manan, anyat masapul mo. Amangan ko nak, no adapay kwartayo ka ni Manong unad, manang. Kwarta? An-anom di kwartaya? Numabalin, bumuludak ko manang. Agaplayak ngamin. Pagaplayam mo. Ipadas ko man mo ti agabroad manang. Amangan no iso ti solusyon iti parikot ko iti kwarta. Ay nagastos ti agabroad tap no ibagakan ka. Amangan numara na ampay ti agency arupat kwarta. Kat singirin da ka iti dakkel. At dangarod pagbayad mo. Saan mat adakas no ipadas ko manang? Dakas kasano no saan ka mapagasatan? Kan uray man mapagasatan ka, no makatumpong ka iti naulpit nga among, kat anya pa iti mapasamak kan ka ijay. Sayang laeng ti gastos. Okay laang no awan maipabulod yo manang. Ipadas ko laangan ti agbulod iti sabali. Nasaysaya at pay. No adda mayat nga agpabulod kan ka Tano siya nga man, ha? Narigatang. Apay ang kasya ti panagsasaw mi ti kabsat mo, Vivian, bakit? Awan mo't dakas nga insawang ko Anya nga awan? At nunangid ko, dismaya mo. Ay nalakay, nagbalinak laeng a praktikal. Imbes a suportaram ti rapap na makabrod, saan ta dismaya mo? Adun tinaggastos iti dakkel, ngem saan anatuloy ti panagabrudda. Jay daduma, nakaabrudda nga agpaiso, ngem naulpit met ti among da. At dalat ta dagiti kakastama paspasamak, ngem nayunan tayo ngamin, iti kararag. No kayat na ti agabrod, ano san na ati umutang iti sabali? Tano siya, sa anak nga agpapautang lakay. Oo na yun ti kasta ka panunutan, bakit? Asla saan mo akabsat ni Alicia, ti kasta nga aramidam? Ditan pagsaritaan ti may papan iti day tanga abrod-abrod. Amangan no day tapay ti pagapaan tadwa. Kahit adaim pa utang ti kapsat mau. Hay, awan nga rod nanang. Ay nawaw, apay ka naw. Kontraan na paikit di ti planok. Nagsakit ti panagsasauna itay. Ay, talagamot ni manang mau. Amangan kit din no adda amuyo amabalin ko apagutangan nanang. Tay amuyo ko ma. Ni angkel mo apa ingata. Adda nga ta kwarta na nanang. Day tati saan ko asiguradaw. Ngam adamat source of income na day jay. Ipadas mo man ti mapan iti ayanda. Wen man ngagpaiso. Amangan no iso ti makatulong kanyak nanang. Umdas mo't siguro dayto, kanakan. Wen angkal, mabalinan dayta. Iyan anay kulaangan. Agyaman aklaunay Anya lugar ti pagtrabaho maya. Japan angkal. Ay wala, nasaya at dayta na panunot mo. Wen angkal, manulaang mat ngamin ti sweldo kas babaunan dito'y lugar tayo. 8,000 laang iti makabulan. Sakit nangina ti makatgatang ita. Hay, wen nga rod angkal. Nagrigat ti umasinso no day talaang ti sweldo iti makabulan. Nagtrabaho ka mo ti Jesudan. Dakdakkel ti sweldo niya, ngam di ti lugar tayo. Nadya lang, tado mo ti pagkastusam. Pudno launay dayta angkal. Isumat laang ti papanan ti sweldo. Isu nga ipadas kumanmat ti agabrod. Angkal, agpakada ako na. At dapay ngamin ilakad ko itang aldaw. Nag-flight mo't gaya man ti kabsat mo, bakit? Nakadamagam mo. Ninanang, nasalaw ko di tadala ni Day. Kat napagsaritaan mi ti panagabrod ti kabsat mo. Ay nawaw, talaga nga impilit na tinagabrod. Barang nasaya at agbalin abus na ijay
Inton ko nagsangit-sangit tumat nga umawawang. Negatibo launay mo, taddan dita panunot mo. Agpay sumat, di na pagadalan ti mapaspasamak kadagiti daddo mga OFW aya. Saan mo't nga agpapada tigasat itunggal may sa kada tayo? Imbes adismayan ti kabsat mo, suportaram kit di ah. Iti kasta, magunod na mo't dagitara paap na. Laglagi pambakan, kabsat mo lagta ni Alicia. Apay a pinalubusan nyo ni Alicia nga agabrod nanang. Wen ata isumat ti kayat na anak kaw. Ay nawaw, Apay ka di aya. anya launay tinakita na dita nga abrod-abrod aya. No si ka, kat kabutang mo ti aga brown, di mo iraman ti kapsat mo. Di mo't agbuteng day a babae. Arami din na kanungarod amain para iti arapaap na. At dalang aruden trabaho na ditoy. Di pa'y la makontento. Nagabrod pa'y laang. Adang agpaysaw, ngam nababati sweldo na. Awan pa'y benefits na. Talaga kit di adi na ang muti makontento ah. Imbis akas na ti isaw-sawang mau, suportaram kit di ti kapsat mau. Anyat amaw, ang mga nudumtang to ti aldaw nga iso ti makatulong kang ka. Hello, Alicia! Hello, Nanang! Kumusta kayon dita Pilipinas? Pasensya kayon Italaang nga imawagak, ta italaang manan anakawayaak, Nanang. Okay la, ang anak ko. Maawatan ka, tatrabaho mo't tinapanam dita. Naawat yu ka din timpaw it kung abastuyo, Nanang. Ay wan anak ko, agraman dagiti sabon, dilata kanda dumapay, simbang patmat laangan. Nasaya at matngarod no kasta, Nanang. Mang tudak to iti kapsat mo. Sige lang, Nanang. Awan matkit di dakes na ano ikam ni Manang. Sigurado ang maragsakan dayjay. Wen tapno maramananda mo tinagbanugak dito'y abroad. O sige agpakada ako, Nanang. Kinumusta kayo laang? Okay, agan anad ka akanayon dita anak ko. Wow, nagbanglo ti kapiyo nanang. Impaw iti kapsat mo dayta anak ko. Aya? Wan, kita ti tatak na Aday ta ni kita Aywan, imported nga agpaiso nanang. Alaam ta na isupot iti blaw nga ikubag. Kukwayo dayta. Ay nawaw, daytoy laang ti itid nyo nanang. Ha? Kas makita kat adumat ti abastuyo dito'y balay. Ay, kwa anak ko. Ay kaya't kumat dayto adilata nanang. Kisaya ko na. Sana balik at agmay-may sa kayo laang mo dito'y balay. Di yung lakabailan nga ibusan dagitoy. Sayang no ag-expire laang nanang. Sige, kisayam lata anak ko. Naimbagla abalunan dagiti apukok iti pagadalan. Unman, tapno mapadasan damot ti agbalon iti imported adilata. Napumpuno mo ti ikubag nga awit ni Vivian itay Manang Roseng. Dagiti impawit ni Alicia dagijay kabagays. Lukas ta, imay dimawat. Wow, kita umakit awanan. Sagay sa laang ang tinagbati iti cabinet. Inibus na matgayam. Wan kabagays. Saan ako na nagtagtagaritay. Ta mga nupanunutin na nga imutak. Di balay, kat adan tumanan ipawit ni Alicia. Ustumot kit diya. Tapno maramanan na tinagbanugan ti kapsat na. Tapno awan may bagbagana. Agpaysutan na kunam kabagays. Agkapita pa'y Adapay nabati iti imported akapem. Adapay kabagays. Agtugaw ka, tamangirwarak iti kapay. Unaklakit din ang sino tigim matang iti dagang nga asidag itayan ni Nanang. Nimot gayam Alicia. Oh, agpaiso. Wen bakit? Ay nawaw, apay nga awan na dakdakamat ni nanang kanya. Saan mo't amasapul nga ibaganaken ka? Dagpatakdermat ni Alicia iti balay na ijay. Wen ka numay. Agkarubatan to kin ni Nanang ijay. Dakkel gayam ti sweldo na ijay abroad. Sigurado tayo ta, kan mano atawan na matan ijay. Saan anakaskas daw no ginatang na day jata ka?
Ang agpaiso nga ta, tinadamag mo, lakay. Ang mga no istorya tupo-tupo laang manang. Agpaiso nga, Rod. No di ka mamatay sa ludsudom ni Nanang. Siguradong adam muna dayjay. Ne, saan kayo pa'y mat-anagsaga na kaanakan? Ay nawaw, anya ti okasyon, angkal. Di mo ammo ang nagawid ni Alicia akabsat mo aya. Amok mo't, angkal. Ammom nga agpapaska nita? Ah, dayjay ka di. Wan, mapantay mo't makipalanit Da kayo laangan, angkal. Masadutak amapan. Dua baboy ti partyanda. Di mo latta kayat. Nabambanugak anak kitang dan, angkal. Da kayo latan ti mapan. Niunad kanda gito bingay. Sumurot dan tulaangan no kayat damot ti makipalanit, angkal. Ni Manang Vivian nga'y Manong. Saan ngay may ading ko? Ay nawaw, apay nga'y kanumat. Nabambanog ka no anak kitang dan. Ay, kasta. Uy, nadeng. Mawatam latta kumamot na ni manang mo. Sige. Mangisuputak tulangan iti karne, iti kasta, at damat maramanan na. Agdiretso kay ija kusina, Manong. Ado ti kapi ijay. Iti kusinam? Wano iti kusina ni nanang, adeng. Sagay samot nga minang ti balayo. Ah? Iti kusina ni Nanang, Manong. Adda sabakan kamuti ijay. Adda pa'y tinapay no kayat yo. Pag meriendaam dagiti kakaanakak, tanay, saan pa'y analuto ti makan? Narigat ti mabisinan, Manong. Ni Alicia nanang, adda di tabalay na? Awan, nakaw, nagpasintrumat itay. Ah, kasta aya. Apay ka no ijay? Bisitaan na kanaw ti grocery store asublatan na. Saan nga roden nga agabroad? Saanan anak kaw. Ahiwan gayam nanang. Adda pa'y nabati akar na eh. Adda pa'y mag, Nangidulinan niya. adda dita freezer ah. Awan pa'y ngamin freezer ni ading maw. Iso nga adda amin nandita. Dumawatak man nga rod nanang. Kurang nga mintay inyawid nila kay ikaw. Naibusin, dayjay? Idi pa'y naminsan nga aldaw ananang. Nanang, kisaya kon daytoy karni dito ya. Di umot laang maibus daytoy, tadudwa kayo laang mo. Sige, mga lakalata dita. Di mo lang ibusin ta ang mga no sa pulan ti kapsat maw. Wen, nanang. Bakit? Nangalaan mo't iti karne? Iti ayan ni nanang ah. Ay nawa, awan mo't babain mo anapan ijay. Di bali at awan mo ti kabsat ko ijay. Adda na panan nalakay. Wen, nga maamuan ng tulat ta kinisayam ti karne ijay. Nagadupay mo tinabati ijay. Sigurado adida ka bailan nga ibusun. Sa maysa, impakadak mo kininanang. Impakadam nga agpaisaw ngam ni Alicia tinang bayad iti day tababaw. Nagadumot tin nga bagbagam. Ilutom kit din tayong sangput ko. Sagpawam itinatang. Agawaam, tamabisbisin akong. Agararamid ka may. Inton kwan, at na ibaga ti kabsat mo. Danag mun aya. Siya kun ti makaamula kay. Ay nawaw, daytoy langan tinabati a karne, Nanang. Wan, day talangan anak kaw. Sindayo ka di ti dadduma? Nagbiit mo tan, anay boss. Imbay nangalan ni Manang mo Vivian itay. Anya? Inrana na ti imbay dito'y balay itay awang ka. Anya matan ni Manang. Kaslatakaw matan ti kastangar aramidan na. Nasyanak magkengkwa na taamok nga awan kwartada. Isu a pinalubusak ang mangala. Jak met impagarup asubra ti alaan na. Saan matkit di adakas ata makanday jay, Nanang? Ti kanyak laeng, apay nga iranana ti umay no kasjay nga awanak. Mabain laki di dayjay keng kaanak ko. Amo na nga main, adakas ti panagsasauna keng ka, di planong pailaang ti aga brown. Adaak manan nanang. Naibus ka di manay ti abas tuyaw. Adamot kit de. Ngam na imimas ngamin ti abastom ket. Aha. Nay, apay alino katambanan ti kabinit ngay. Kunak tumit. Adumanan ti ginatang yo. Ay nanang, dumawata ka.
Uray sagay sa laang. Anya, Daytoy. Daytoy pa'y gayam. Manang Vivian? Alicia? Anyat ar-aramida, Manang. Ay, kuading ko. Kunak man no nagpasentro ka ita. Sa anak ana tuloy, tama di tiriknak. Isuan na panunot ko ti umay makikapi dito ayan ni Nanang. Nay, anya nga'y dagita insupot mo. dumawat laang ni manang mo anak ko. Na imbagla aramanan dagiti ka anak kam ijay. Ay, kuan saan na nanang. Sa anak gaya man adumawat. Sa nabalik, at agsweldo mo't nilakay ko. Gumatang kaming tulangan. Sige, mapanakon. Ay nawaw, pimanawan. Nakita na lang nga daak, pimanaw matan. Agdadaras ni Vivian itay limabas iti paraangan mi. Dito'y balayo tinagapan na kabagis. Wan ka ba guys? Dumawat ko maiti abas daw. Ngumkalaat nga imay ni Alicia. Kat? Nabainan, iso api manaw adagos idi adan ni ading na. Di na pa yan inala dagiti groceries nga in-ikubag na. Mabalin mat ngamin akasarita na tikabsat na. Mabain laki di dayjay. Madimat ano irana na ti umay dito ayan mo no awan tikabsat na. May mayat mat lang no kasarita na ni Alicia. Saan mat nga imot dayjay ti panagkunakket? Saan mo nga main? Ngamjak amukin bibian. Saan ko ang maawatan ti ugali na? Kumusta nga'y Nanang? Imay ni Manang Vivian? Awan mo nga rod anak ko. Dua alawas samot tin asaan nga imimay. Ay nawaw, kasano ngayon dagiti makmakan aginatang ko? Adalat ta iti ref Kinisayan mila ang kini-angkel mo paing itay. Sakit aduday jay. Umay kuman ni Manang, ta umay mo't mangala. Kalpasan day di apasama, kat saan matan ang nagsubsubli dito'y balay. Ay unay matan ni Manang Vivian. Kasaritam tuman kiday. Jak ammo no kasano akasaritak Nanang. Madlaw ko ngamin alikliklikan nak. Kas kanayon ko nga ibaga, mababain day jay kang ka, taam muna adakas dagitin sawsawang na iday. Guilty day jay. Ngam si kalatan ti agpakumbaba, tawan ti mapasamak na ogul uli magkay adwa. O sige, mapanak to ijayanda Nanang. Panunutam latan nga oray anya pa'y tinapasamak iti kalabas, kapsat mulat taday jay. Ni, si kamot gayam ti bagbagan nila kay ko abisita mi. Siyak nga rod Manang, mabalin ti makikape. Ay, kwa. Aday niyag ko nga ikapita Manang. Ne, anya ngay dagita. Ginatang ko amakmakan. Ninayunak ti ginatang ko. Tati amok kat mapan ka manan ijay balay. Tapno adda ko maalaam. Ngam di ka matan imimay. Ay, kwa nga min. Mababainak unay kan ka ading ko. Si kakit dimat. Awanan kanyak dayjay Manang. Uray di ka agkit daw iti pamakawan. Napakawan kan. Agpaysa? Wen. Kat no adda kayat mo nga alaan iti ayan ni Nanang. Kasarita naklatan. Di ka agbabain, ta sa anak mo't nga imot, Manang. Ay na, agyaman naklao na yading ko. Mala, mangirwar ka iti baso, ta agmerienda tapay, sakbay nga agawidak. Anya ti kapiyo dito aya? Ay kwa, kas iti kapi ni nanang. Adda pa'y nabati iti innalak idi. Sige, mabalingan day ta. Irwar mo, tanay. Mariknak matan tibisin ko, Manang. Ay, nawaw! Di naman nagpakumbaba kat isu ti mangted iti urnos kan kapya iti pamilya. Amang itundamat iti kinaragsak kan pagkikinaawatan iti uneg ti pagtaengan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan,
pabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagkapuan mo, di off mo itasan aya. Iti syudad tatang, adala na pan ko ginatang, gimatang ka kumamot na iti gatas ti apo ko. Na, adalamot ni Abi tatang, adda kwarta na day jay. Kastalat ta karudan. Ni Abi ti mga ramid iti amin para iti anak yaw. Ay no, kabailan ni Abi day tatatang. Awan pagdanagan nyo. Saan aga puta kabailan na kadi ka mo tumulong. Sarong karam mo ti anak mauras ag paminsan Unin ka di tatang. Puludag to ti ubeng numawaya anak. Rumbang lang. Oray nag-break kayon kini Abi. Aramidam latta ti responsibilidad mo. Kas ama ti anak yaw. Un tatang, amok dagitan. Ni Vina, at na pan na ginatang. Gimatang kumamot na iti pagrabyan tayo. Ay nawa, naggapo ka niya syudad. Ngumawan pulos ginatang mo. Amangan ko nak numabalin abuludag ti anak ta, Abi. Buludom ko nam. Wen, Ay nawaw, anyat pa nagkitam iti anak ta? Gamit, amabalin mo abuluden no kaano akayat mo? amok nga do tinagkuranga kita anak ta. Ngam ikan ako iti gundaway ang makabawi kan ko ana. Oray makalawas laang no iso. Tinapatig kan niya, kat makadwak mo ti anak ta. Ay, panunutak pa'y. Ay nawa, apay a panunutem kat anak kumutlaang ni Amber. Apay, inaramid mo ka di, ti responsibilidad mo, kas ama? Alam mo na, Abi. Di mo ko maihimot ti anak ta. Di ka madanagan. Tamanipod ita. Tulungan ka iti gastos. Kan gumatang akto iti masapsapol na sakbay nga isubliken ka. Pagsaritaan mi pa'y anaimbag kininanang. Diyak kayat ti agdarasudos, narigatan. Anyat ko nam, Abi anak ko. Kayat ni Gilbert abuludan ti anak yaw. Won, nanang. Ay nawaw, itaman pa'y. Anyat naknakan da ye atao. Kayat nakano ti bumawi iti anak mi, nanang. Kasta. Nakunana pa'y agatangan na dagiti masapsapol ni Amber sakbay nga isublina dito'y balay. Manungal daw kano abuludan da. Makalawas laang, nanang. Sa bagay, adamot kit din ni tatang na ijay. Panagkunak kat saan da abaybay anti ubeng. Ipaburod ko nga rod, nanang. Mabalinlata mo tanak ko. Siguradwan na laang ang maasikaso anasaya at ti apukok ijay. Kantong palan na dagiti imbagan akan ka. No kasta, impabulod mo gayam ti ubing iti ex mo, friend. Won, friend. Isumit lagayam anakitak ida amang mangan iti may sa restaurant iti sentro, iti namin sangal daw. Kadwada ti kalibin ni Gilbert ita. Ada ni tatalito, friend? Wen, kumpleto da. Ay, nasaya at mat nga rod no kasta. Kampanteak no ada ni tatalito. Angam sigurado ka asaan abaybayan ni Gilbert ti anak yung? Nag-message siya matkid di kini tatalito, friend. Imbagak apakikita na ti ubing. Ah, okay. May mayat ngagpayso no kasta, friend. Masigurado maanatalgad ti kasasaad ti anak mo ijay. Pinakanyo ka dito ubeng, Gilbert. San ba'y tatang? Na, apay asaan pa'y kat anyat orasan na Di namot kayo itid mi amakan kan kuha na tatang. Ay kat nagluto kayo kumaiti sa bali Ay nawaw, adda nga rod na luto amas nita. Kasta talaga dagiti ubeng. Karkaro no saan ana irwam iti karnay. Na kayo pa'y laang timaka mo itapo ko tatang. Papanamanan. Maturog ak man ba'y. Uray ni Vina, aginanamot lang. Sige, siya kung timaka mo itapo ko. Pakanin nyo tatang. Wan, awan pagdanagam, tamok na ramidag. Pakanin nyo, tamang ano kumutong kat pagpanunutan dakmanin iti dakas ti nana. Talaga pagpanunutan da ka iti dakas, no di maamutan aramidag.
Kumusta mo't nga ta ni Amber ijay, anak ko? Natalgag ti kasasaad na ijay, nanang. Adda send ni tata Lito a video itay. Nasaya at mo't nga rod no kasta. Nanang. Kaano nga minen nga isublida ti apukok dito'y balay? Ay nawaw, day tamat ti sang kadamag yun, nanang. Itay bigat pa'y day taa. Ay na anak ko, mailiwak nga roden iti apukok. Maikawaak, tawan mo't ten amakit-kitak dito'y balay. Intun Sabado pa'y, nanang. Mano nga aldaw pa'y gayam ti urayek. Tapno awan maibagada kada tayo, nanang. Tinapatag, kat saan da abaybay anti ubing ijay. Wan matkit di anya ti ilutok apang rabyanta. Agluto akong tanay, anyat orasan. Adda pa'y bangus, nanang. At dapay mat. Day talatan, nanang. Isigang yo. Kompleto matirikado dita. Nanggag ko ti bagbaga may ti ubing itay anak ko. Ken, sana nasaya at adadailam ti nana. Sakit ibagbagam at ikalivin mo ti mami na. Sana may parbang i-brainwash mo ti ubeng. Ay no, sensitibo kay launay mo tatang. Para day jay laang. Saan mo alalaangan ti kastangar aramida anak ko? Kasanon nung kuraan ni Amber ti nana. Anyan tulangan ti mo ibaga ni abe. Ubing pa'y day jay tatang. Da kayo gidi man. Una, nga madda panunot na day jay. Awan mo dakas ngayon sawang ko Awan kayon kinabay. Nupay kasta. Irespeto mlatta di tao. Ta isuka nga rod ti ina ti puto mo. Gat iso mo tararamidag tatang. Respeto ka di tikas jay. Ipamamom ni Vina kas mami ti anak yo kan abe. Sakit dakas ti sasawa may papangan abe. Imbes nga isurom itinasaya at akababalin ti putot mo. Saan takalukwan mo ti amom? Ni tatang mo, intong kwan, di dan ipabulot ti ubing keng ka. Malipatan tumot lang ni Amber dagiting bagbagakin kwa na tatang. Da kayo kid di mo. Adala ka dyan, nanang. Awan mutkit de anak ko. No kasta nga rod, urayan nyo ti apo ko yung. Itulod ni Gilbert dito'y balay inton madamdama. Adda trabahom ita aya. Day off ko ita. Ngam ada na patag-apagnak, nanang. Ala, urayek ti apo. Awan ipagatang yo. Abasto tayo laangan ano isaw. Naibusan ti manok ken bangos. Sige, gumatangak to. Anya pa'y. Awano nanak ko. Day talaeng. Agrubwatak nga ruden, tapno sa anak amarabyan. Sigurado apila manan iti papanak. Ala, agan-anad ka anak ko. Nasaya at mat tanagawid ka nanak ko. Ni Amber ngay, nanang. Nakaturog pa'y laeng. Nabannog anagay ayam di taparaangan itay. Kasaritam tumannog kwa. Ni, apay ka di, nanang? Un ata sa bali mo ti bagbaga na kanyak itay. Ay nawaw. Kasano asabali? Sa bali kanumot ti mami na. Anya? Ay jak amo no anya tin sursuro jay ex mo kun na. Anyat ko na nakada kayo aya. Adda kanumot sa bali amami na. Ket iso ti sapsapulen na itay. Anya? Uray ti ex mo. Kasaritang mutlaeng. Daddadaulen nakalakit di iti ubeng. No di kat agraraman day a Gilbert Day tangarod. Kita day laeng ti ginatang na agatas. Sa ita, i-brainwash na pa'y laeng ti ubeng. Aguray ka. Pang 6 to 12 months mat day ta agatas, nanang. Day tala ang tiinted na? Won, day talaeng mo tanak ko. Pinili na siguro at ay kalakaan. Ay, naglukon day a tao? Kastati ko na abumawi iti anak na? Amom si ka! Talaga demonyo kanya! Ay nawaw, tanangam ti panagsasaom si kaabe. Apay, anyat insursurum iti putot mo? Saan ka numatan asyak ti mami na? Ay nawaw, awan amok no may papaniti day tabanag. Di ka man agindi di amo dita? Binulod mo lang ti ubing? I-brainwash mo pay? Di ka man nagpabaso lakas ta. Awan amok kunak lang aruden. Saan ko pinadakkel ni Amber akas jay? Kan may sa, day jay ti bumawing ibagbagam? May sa box agatas at 200 pesos lang tinted mo? Di ka pa agyaman ta dainted kumay. Ay na, talagang awanan ka itibain.
No imawag katap no makiapala ang ganyak. Pang-aasim tadi kan umawawag. Napampannog na tao ka. Dayjay ti umuna kan maudi nga ipabulod ko ti putot mo. Awanan ka itibain, Gilbert! Addan samot parikot mo, friend. Manungal dahon akas ta titsuram. Kasla problemado ka. Ay na, makaparurod nga rod ti inaramid dayjay Gilbert, friend. Ay nawaw, apay manan ti ex mo. Anya tinaramid na. In-brainwash na matan ti anak ko. Anya? Maasarak, taim manugutak abuludan na ti anak mi iti manungal daw. Nga may diin subli na. Apo, sabali kanumat ti mami ni Amber. Anya? Amangan met no day tatimbagbaga ni Gilbert. Ti kalibin na, ti mami na. Isumot lang ti atap ko. Agraraman amang ipaam-am mo iti kalibin na iti anak ko. Ha? Puskul rupa mo't day alalaki. Iso tinagaramid iti kalukwan. Ita, i-brainwash na pa iti anak mo. Talaga mo't ha? Nalipatan nan samot asipod nagpasngayak. Uray piso, awan pulos na itulong na. Ay, filingero alalaki. Di na mo ngarod ka ba ilan ti agpakaama iti putot na. Aging ga itakat sa bali ti ugali ti apo ko yun nanang. Panagkunak ket masapol nga agbanding kayo nga agina anak ko. Manungal daw laeng abinulod dati ubeng. Ngam kastamot ten tinapasamak. Ay, awan panunot day di Gilbert nanang. No addalaeng ditoy pinagsasawak da at tao. Makapasurun. Siyak paikit din ti agparikot ita. Inton sumaruno, di mon ipabulod ti ubing kadakwada anak ko. Ay, talaga asaanan nanang. Dayjayan ti umuna kan maudi. Nasaya at matnukas ta. Tapno awan mo laengen pagparikutam. Uwan nanang. Narigat no ma-brainwash dagiti ubing. Da tao paikit di ti guraan da gapu iti inuulbud asa uti sa bali a tao. Kasangay ti apo ko ta inton Sabado, kabsat. Pakaangayan na kapsat. Ijay balay latan Umay kayon to Ay una kapsat. Noon lakit di maramid. Umay kamintaw. At dainton di Gilbert a kwarta para iti kasangay ti putot na. Awan, kabsat. Nay, apay ngay. Gastos ni abi amin, kabsat. Nakababain mo tan iti anak mo. Isumot aminan. Tay responsable mo ijay anak mo, kabsat. Kasaritak tuman ni Gilbert. Ipalagip ko ken kwa na. Kumusta gaya man ti apaw? Nasaya at meten, kalpasan ti mano abulan. Mami manen ti awag na kaninanang na. Nasayaat mo't nga ron no kasta kabsat. Uray siyak. Maasarak mo't tan itar aramidan tanakaw. Adda talaga dagiti anak akasta, kabsat. Oray bagbagaam, ipilit damot ti ambuda. Sige nga rod, agpakada akong tanay. Agrubwatan ti pagluganak. Di yuliplipatan ti kasangay ni Amber, Kasangay na Amber no Sabado, Gilbert. Ken, anya ko maitatatang? Mangtad ka mo ti kwarta para iti kasangay na Tulungam ni Abe ti gastos. Awan pa'y kwarta. Ay nawaw, agbayin kamot kina Abe Isu ti babae. Apay nga agsilibrar da, no awan mo't kwarta. Adda kwarta ni Abe. Ti kanyak laeng ket tumulong kay ti gastos. Isupay kit di tayo paggastusa. Agpakaama kamot ay ti putot mo barok. Pang-asiyo man tatang, di dak ring-ringen. Noon niya launay ti pagdanagan nyo, kat adamot sweldo ni Abe. Dakdakil ti sweldo na day jayngam ti sweldo. Kabailan na nga ipaay dagiti masapsapol ti anak may. Nakaumay ka magayam. Siyempre kasangay nga ron ti putot ko. Kat anya ti regalom kang kuana. Ay kuhan Awan manan. Igatangak to Buludag tumanan inton umay alawas Naa. Saan ang mabalinti kasta ka panunutam? Oray talulaang aldaw no iso. Diyak kayat. Nay, apay nga ihimot mo ti anak tangay. Ay, narigaton. Amang ano ipabulod kumanan kang ka, kat i-brainwash yung manan ti ubing. Inton isubliyo, addan tumanan sa bali amami na. Saan mi abaso? Ay basta, saan ko nga ipabulod ti ubing kang ka?
No kayat mo makita ti putot mo, sika ti umay dito'y balay. Sika mo ti agadjas Madlaw ang makaungot ni Gilbert kini Abi itay nana. Wala, ta saan a pinagustuhan ni Abi? Anya ka numanan ti request na aya nana. Kaya't namanen abuluden ti ubing. Ngam saan nga imanugot ti anak ko. Buluden namanan, inton kwan i-brainwash na. Dayta ti pagdandanagan ti gayem mo balasang ko. Husto laang ti inaramid ni Abi nana. Ay wala. Narigat ti ma-stress manan. Awan lang aruden maitultulong ni Gilbert. Pero wisyo pa'y laang ti ipapay na itiina ti putot na. Ha? Anyat klase nga ama ti kasjay. Nana, ada ni Abi? Adda na panan na. Apay ka day. Ti putot ko ti gagarak, Nana. No planom ti umay mangalakan Amber sa anak nga umanukot. Ne, putot ko mat ni Amber, Nana. Wan, ngam narigatan. Lukatan nyo tigit, Nana. Kaya't ko ang makasarita ti putot ko. Inton kwan i-brainwash mo manan. Ay nawaw, talulaang nga aldaw mo. Isublik tumot lang kata kayo. Para bulod lang, hindi yung pa'y kayat mo. Pumanaw ka, wano kayat mo nga ipapulis ka. Anya, ay, Nana, lukatan nyo tigit. Di mo ipilit ti kayat mo. Nanya timbaga, iso ti masuraw. Saan lang anam na minsan adinadail mo ti panagtalak mikan ka. Day. Apa yan? Tilay kong kugtar mo di tamag. Makapabusor dagi dyan nga gina. Apay ka di aya. Kasano? Katiyimot na mo number. Ay nawaw. Basol mo matlang. No apay asal da ka natalkan. O naangam. Nalipatam sama ti panang brainwash mo ito ubing iday. Kay, may parbang nga raw di kas dyan aramidon da, tatang? Kasi na. Aramidon lang ni Abe. Ti amuna pagsayaatan ti anak na. Pakanunungan nyo pa ilang ngamin tibidot nga ramid da. Namin ano a pinakawan na ka ti ex mo. Ado ti kundaway nga intid na kang ka. Tapno agpakaama ka iti anak mo. Ngaman niya ti naramid mo. Sinayang mo dagiti agundaway. Saklaang ti maumat talagang agdaruma. Ha? Di mon panggapan ti mangidarum ka nakwada. Tamangan no si ka ti mabaliktad kat si kantumot lang ti maibabay ni Jay. Respect wam ti desisyon da. Taday ta ti resulta dagiti kalukwam. Gilbert! Ay, nawaw! Uray anya pa'y ti saan nyo ang nagkinaawatan nga agasawa, saan ang nasayaat nga i-brainwash yu dagiti ubing. Kas naganak, agbalin kayo kumaapagwadan. Isuro yu itinasayaat dagiti anak yu, para itinapimpintas ang masakbayan da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! No kasta nga raw, sagay sa akwarto ti alaan nyo iti gayem mau. Wala na. Kadwa na nga minti kabsat na. Agpili kayaw no anya akwarto ti kayat yaw. No siya, day tarum number 2 ti kayat ko, nana. Ti gayem mo ngay. Agpilin to no makawaya, nana. Adda nga min part-time job na ita. Ngam umay to no makawaya, nana. Okay, agsingirak mo langan iti deposit. Di kay madanagan, tarifandable day jay. Isublik to no pumanaw kayaw.
Ibagam iti gayem mau tamang isagana mo't iti deposit na. Kasano ngay gayam ti bil ti danong ken kuryente, nana? Pagbibingayan tayo Awan ti submeter, nana? Awan, isuanas kan nga aktipid tayaw. Bawal ti appliances ditaw. Gumatang kayo iti gasol kan stove ta iso ti paglutuan yaw. Okay, nana. Si kamot tan ti makaamong agsagad ditaw. Dayta CR dalosan nyo mat. Di kay agbalin adugyawt. Nalawag ka day. Wen, nana. Agsubli akon iti silid kaw. No umay ti gayem mau, baga anak laang, tada kami adwa ti agsarita. Ay wang gayam, itad mo matan ti deposit mau, takasapulak ti kwarta. At dagaya mon agab-abang dito second floor, nanang. Adda kasangsang pedala ang idikalman. Apay kaday? Maturog ako may ti sufay di salas. Nga madamot gaya man tao. Ay nawaw, adda mo nga minti silid mo dito first floor. May met iti second floor, nanang. Di ka man naartisi ka, Daryaw. Di ka pa'y agyaman, tada silid mau. Alawanan. Sermonan dakman ngaminan. Wen ta imbis nga agyamang ka, tada agabang. Ada singirak iti binulan. Ni nanang met. Siyempre, maragsa ka naklatamat, Tamanayunan man ti abang asingirin nyo iti pinulan. Awan da kisakayat ko asawan. No ada kumapay agabang iti dua silid, may mayat manang. Kitain nyo mat ngamin, Tratuan nyo anay imbag dagiti borders nyo. Tapno di da pumanaw. Kiso matiar aramida. Isutar aramidan nyo kunayo. Ngamawan mo't agbay ag aborderyo. Sasawamot, aguli makan. Ang mga numangag dagita borders kat pumanaw daki day. Pimanaw samot jay may sa aborder dita first floor. Wen, umakar ka no iti boarding house, friend. Ay nawaw, apay nga ta. Dayta ti jak amu. Awan mo't nadakamat na kanyak. Ayun gayam, nakagatang kan iti pangrabyam, friend. Saan pa'y nga rod? Nagdiretso ak anagawid kalpasan ti klasik. Mapanta nga roden agumatang. Sinaludsot ko kini ading mo itay kat awan kanumot ginatang na. Pagkatangan tangay, friend. Iti istor ni Nana Maring di tabangir na nakagayam tilako na dayjay. Aya, Wen, adayo analaklakangam tilako ti landlady tayong. saan nga tang agungot ni Nana Sutera no iti sabali nga istor ti pagkatangan ta? Apay ko mga agungot ngay. Amang ano agsakit tinakam na kat papanawon da ta adi na oras. Ay, adamot kan kwa na daytan Nanginaunay mo't ngamin dagiti lako na. Nukas kada tayo nga estudyante pay laang. Masapol nga ibirok tayo Nagapuan nyo adwa. Ay, kuha nana. Di tabangir laeng, Nana. Anya dagita iko bagyaw. Abas tumi, Nana. Ay nawaw, gimatang kayo di tabangir nga store? Wan nana. Ay unay kayaw. Amo yung mat nga adati store kaw. Apay anapan kayo pay lang ijay. Paidam kayo mat anya. Ay kwa, bumawi kami to kada kayo, Nana. Gumatang kami iti istoryo intun sumaruno. Hay, jak magustuhan ti kastangar aramiden nyo Anya dagita ginagatang yaw. Kitakman. Ni, masapol ka di pay nana. Wen tanu awan ti kasta alakaw. Gumatangak, tadito istor kontaw ti paggatangan yaw. Maring! Maring! Nay, si kamot gayam dayta, Marisotera. Anyat masapol mo. Itay pa'y apukpukawang ka. Ngam di ka masumumbat. Pasensya kan maray. Adda ngamin napatagnar aramidak ijay kusina itay. Anya ti gagaram aya. Sikati kayat ko ang makasarita. Aga-agaw ka iti customer. Ay nawaw. Aga-agaw iti customer mo't ngay bagbagam maray. Di ka man naglibak. Nay, di ka agpabasol. Tawan amok nga inagaw ko ken ka. Painusinti ka mag-angarod no kasta. Oray di mo ibaga. Amok adito yung istor mo ti pagagatangan dagiti borders kaw. Dayta ka day. Numay papan iti dayta abanag, saan kumot ida kontrolado? Kan maysa, adamot ten akadakwada, no asino ti kayat da paggatangan. Siguro, di nadaal na kadakwada. Tila ibagbagamot. Sa anak akas ta aklasit tao anya, oray saan ka adadaulan,
At dalat tamat customer ko, uray kaskasano. Awag ki di babain mo ah. No awan na saya at nga ibagam pumanaw kan. Ang mga nuan niya pa'y ti maaramid kukan ka. Dahito ti bil ti danong kan kuryente anas kan abayadan yaw. Dahito ti para kan ka. Dahito mati para kada email kan ti kapsat na. Ni, nagdakkel mo tan ti bayadan mi. Ay nawaw, apay aming mingam lang ti papel. Awato mo na. Kaano ti due date, nana? Inton bigat mo langan. Nalipata mo ngamin tinagsingir iti nasapsapa. Sakit awan pa'y kwarta mi, nana. Imbagayo kumaan na sapsapa, ah. Ay, saan ko na aparikot dayta? Da kayong mati makaamo nga agdiskitar ah. Urayak ti bayad yung inton bigat, tamalem nga agbayadak. Sigurado kayo kadi aday ti bayadan mi, nana. Amangan no nagkamali kayo laang. Dayta tinainayon iti bilmi ita abulan. Isu nga isumat ti singir kada kayaw. Ibagam kiniimi ah. Diyak kayat ti maladla daw apa nagbayad. Nakitak akinusilapan na kaday di asutera. Apay kanumanayin maring. Kas iti sigud alakay. Ipagarup na nga ag-agawak dagiti customer na. Hay, attitude launay day tabakot. Ay nawaw. Nakita na laeng nga imay gimatang dagiti borders na dito'y istor ko. Nagadumeten asa una. Nawaya damot ngagpilay no sa dino nga istor ti paggatangan da. Jakman amukin ni Sotera. Uray dagiti borders na Mike. At dagiti gundaway gumatang da iti istor na. No dagita borders ti gumatang iti istor na. Awan mangeg na asauta. Ngam no dagiti borders na ti umay gumatang dito'y istor ko. Ay apo, nagado asauna. Una yan di tabakay. Talagakit di ama di ti ugali day tabakag. Paidam launay mo. Half kilo man a chicken wings, Nana Maring. Ay na, balasang kaw. Ang mga nuad dati landlady yudita. Awan, Nana. Adda na panan na. Iso nga inranak ti imay gimatang. Wana, ta mga numakita na nga imay kagimatang dito'y istur ko. Kat siyak manen ti umay na apaan. Sakit paidam day di a tao. Apay, Nana. Inapa na kayo ka din ni Nana Sotera? Wan, saan laeng mutkit di nga ita? Idi pa'y laeng akas jay tar aramiden na. Maka-stress ti kas jay nga aramid na. Unay matanday di bakit? Saan amakaaw-awat? Kat nakangini na mat nga dagiti lako na. Ano sa inyo latan balasang ko? Ay, Nana, amangan no adda bakante iti balay apapaabangan nyo. Ay, awan. Kan uray adda, saan amabalin nga umakar kayo iti ayan ko. Tasyak ti apaan ni Sotera. Ala, mabiit laeng taalaag ti karni agat gatangem nakkom. Nakapigpig sa ti sa uyo itay nanang. Kahit anya ti parikot di ta Daryaw. Sigud mo't anapig sa ti saok. Nakababain ka dagiti lumablabas. Anya ti nakababain ni Jay. Pinalagi paklang dagiti borders nga agbayad da iti abang da. Nasapa pa'y met nanang. Ay na, narigatan. Ang mga numala daw ti bayad da. Numala daw, maawatan nyo dayta. Nang runak at estudyante ti daduma nga gababang. Ang mga noowan pa'y na ipauit dagiti dadakkel da pagbayad da. Alangan mo't asyak ti agad jas para kadakwada. Ay na, no kasapulan nga guray kayo nanang, aramiden nyo Ay saan? Itian niya aga po apagurayan da. Kat kasapula mga ruti kwarta. Daytoy mananti bayadan tayo itaabulan? One friend. Ay nawaw, apay adakkel ti babayadan tayo iti kuryente kan danom. Day tamot ti intad jay bakit? Kadno kanayon nga awanak dito'y boarding house ko. Uray ti kabsat ko. Kan tipid pa'y mo ti panagusar mi iti danom. Jakman amo iti landlady tayo. Inpakita na kaditibil ti danom kan kuryente, wenno saan? Awan mo't. Day talaeng apapel ti intad na. Amangan mat no pagkukwartaan da tayo. Dakkel unay day ta asing-singiran na. Day tamot laang ti pampanunutak, friend. Hay, nagrigat lakit din ayan no awan ti submeter. Ipadas taman akasarita, friend. Kasano no saan na nga ipakita?
Di pumanaw tayon dito eh. Agsapol tayo iti sabali a pagabangan tayo. Narigat nga tati maaddan iti sweetik a landlady. Papanandagi jay. Agberbirok da iti pagakaranda lakay. Apay, pumanaw dan iti ayan ni Sotera. Wen kano. Kasanumet nga main, dakkel ti singsingiren ni Sotera abayad ti kuryente ken danong kadakwada, ket awan met maipakita na abel. Kunak man nun na ipasubmeter na dayta apaabangan. Saan kanupay nga road? Gastos laeng dayta, kunana kano idi nakisarita dagiti borders na. Ay, naglukon dayta a babae. Wen nga road, kaasi ti agab-abang no kasjay laeng. Sakit estudyante dagi jay. Nakunampay lakay. Mananggundaway dayta a kaaruba. Isu nga awan agbayag a border na, takastamot ti aramid na. Idi pa'y nga issue dayta. Di na kayat nga ipasubmeter. Inton kwan, sobra tisingirin na. Anya dinadamag kaw. Agbirbiro kayo maten iti pagakaran nyo kanaw. Wala na, pudno tinadamag yo. Ay nawaw. Iti anya aga po apumanaw kayaw. Dakkel unayin ti mabaybayadan ditoy. Di min kabailan abayadan, nana. Ti mabayadan iti danumken kuryente manan ti iso yaw. Wen, nana. Singir kayo a singir, ngam awan mo't maipakita yu a resibo kada kami. Naa, nagturad ka ah. Saan mi akayat ti apa, nana? Dayto yan ti maudi abulan nga agnaad kami dito, nana. Pakisagana yo ti deposit mi, taalaan mi no pumanaw kami. Di kay madanagan, tabayadan mi in advance ti kuryente ken danom. Ay saanan, ti deposit yulatan ti maigbayad iti danumken kuryente. Ni, dakkel day jay anana. No adda sobra, itad kuntulaangan kada kayaw. Ibati yula ang ti Gcash number yaw, iti kasta kat nalakalaang nga isin kaw. Dito'y ayan mun samot ti pagakaran ti dua borders kaw. Awan bakanti dito'y ayan ko, mare. Saan man asyak ti ul budam si ka maring? Ay nawaw, agpaiso ti ibagbagak. Idi pailaeng nga awan bakante. Sa dino nga raw ti pagakaran jay dua. Ay ketjak ammo apay asyak ti pagsaludsudam. Isuda ti kasaritam. Siguradum laeng asaan nga iti papaabangam ti pagakaran dagi jay. 100% one sure, Sotera. Kasano ko mga umakar da iti ayan ko, ket kaibagbagak laeng nga awan bakante. Adala ang bakita. Ay namaray pangaasim man, saan asyak tiriribukam, tawan dakas ngar aramidaken ka. Kanayon laeng nga nakasta, tunggal adda pumanaw a border mo, ket siyak ti pagpabasulam. Gapaw ta si kamo Ay laeng nawaw, sakbay nga apaan nak, agsarming ka nga umuna. Amangan no si kamot laeng ti makagapo, iso amag sipanaw dagiti borders mo. Pumanaw kami, nana. Talaga kadi adiyo isubli ti sobra iti deposit mi? Di mat imbagak aday jay ti bayad ti danumken kuryente yaw. Ay nawaw, sobra matanday jay nana. Un nga rod, nana, lugi kami mo't tinagsasaritaan tayo ket refundable ti deposit mi. Wan, ngam anusan nyo ti aguray ah. Kinapudno na, nagsukata kon iti rules and regulations, non-refundable ti deposit. Ay nawaw, kaano pa'y nana? Idi may sa abulan pa'y. Nagsukat kayo iti rules and regulations, idi pa'y napanabulan. Ang awan mo't nadakdakamat yu kada kami. Ay, basta kasjay. Ibati ulatan ti Gcash number yaw, taisin ko ti sobra. No adda ah. Naa, Awanan ti adu asaw. Siyak ti agpapaabang, iso asyak nga raw ti masuraw. Da kayo ba na Dua bulan ng tinapalabas. Ngam saan nyo pa'y nga insubli ti deposit mi, nana? awan pa'y kwartak ita? ay nawaw. Ano sa inyo ti aguray ah? Ag-message siyak laangan kada kayo no adda maitad kaw. Ay nawaw, aginggat ka ano ti panaguray mi, nana? Kainton adda kwartak ah. Ay nawaw, saan ang mabalinti kasta, nana? Kas kada kayo, kasapulan mi mat ti kwarta. Ammo yumat nga agab-abang kami laeng. Oray anya pa'y ti aramidin yaw. Talaga nga awan maitad ko ita. Tawan ka ngarot kwartak. Unay matan ti kasta, nana.
Nagrigat kayo akasarsarita no may papan iti kwarta? Ibagayo ano kayat yung nga itid milaangan dayja a kwarta kada kayo? Wan nga rod isumat laang adi kay may ibusan iti rason. Hay, saan ang makauawat mo't dagita at tao? Awan pa kariribukan nyo no nagtungpal kay langit ti saritaan, nanang. Ay na, di ka man makibiyang si Kadaryo. Ay nawaw, naumadagi jay kada kayo. Di yumadlaw aya. Ti damag ko kat sobra pa'y kano ti singsingirin nyo abayad ti tanom ken kuryente kadakwada ide. Day jay ti numero 1 ang makagapo no apay apimanaw da. Hay, saan na puno day ta? Di kay aglibak, taimpakita da kanyak dagiti siningsingir yun, nanang. Talagamot asobra day jay. Ta times 2 ken times 3 pa yun no dadluma. No si kalata ko mga rod, tinagdiskarte, tapno adalamutin ta. Iso nga ron nga agtrab-trabaho ak nanang. No siyak, sa anak amang mangan iti makan ang nagtawad iti pananggundaway iti sabali a tao. Naa, Da kayo lang nga minti sana makontento. Itad yung tinabati a deposit da, tapno malpasan. Enyo dyan nadamag ka. At da kanumot nag-iskandalo di tayan ni Sotera. Dagiti sigod a border na lakay. Ay nawaw, apay ka numanang. Una taging gagayam ita, ket di na pa'y naisubli ti deposit dagitoy. No sa anak nagbigdaw. 2 bulan na yung tinapalabas manipod pimanaw dalani dita. Agtalubulan nun alakay, nga maging gaita, awan kanupay na awat da refund. Anya, Awan kwartak kun kunakanumot ni Sutera. anyamit din ti kasta. Luklukwen na tipada na tao. Dayta nga rood lakay, tilaang mo't pagkwartaan na ti amuna. Awan bibiyang na nga uray adda maag-agrabyado asabali a tao. Anya ngayon, pimanaw manin ti kakaisuna a borderyo. magsipanaw da mga rod. Awan pa'y agbayag mo. Suitik kay tumot, nanang. Agtal na ka man si Kadaryo. Ar-aramidak na itaw, tapno adalamutin ta. Ay nananang, di yo amo ti makontento. At nga rod abang asing singirin yon. Sobra nyo pa'y lang ti singirin nyo abayad ti kuryente kan danom. Adamot trabaho dagiti borders ka. At daman kan awan trabaho da, saan ama iparbeng agundawayan tayo tipada tayo a tao, nanang. Nagalas ti arami da kasta, sakit bakit kayo matin? Ay nawaw. Aramiden nyo, no anya ti may parbeng, tapno agtalag ti sabali a tao kada kayo. Kitaan nyo ni Nana Maring, kanayon amapunno ti papaabangan na, awan ti pumampanaw. Anyawitin. Aramiden nyo katitikas dyan, nanang, di yugundawayan ti padayo a tao, tapno lang at damakwar tayo. Saan abindisyonan ti Diyos dagiti maranggundaway? Ay, nawaw! Ti kwarta kat maibos, ngam tinagan kandayaw kat agtalinaad. No agbalin tayo aswitik, mabalin ang makaurnong tayo iti kwarta. Ngam mapukaw mat ti panagtalak kan respeto ti pada tayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya day nanggag ko, may rason bakit? Mangala ka pa iti assistant mo? Una, takasapulak ti assistant para kadagiti cake kan tinapay alako. Ado ti orders aya,
At dalata mo oray kaskasanaw. Jay daduma, impa-display kadagiti sari-sari store ijay sintra. Kan dito'y lugar tayaw, tapno na bibiit ama ibaws. At dapat ni John ang assistant mo. At daang agnayo nak iti may sapay, lakay. Sigurado ka kadi akabailam abayadan titang danda. Siyempre adamot kwarta. Kabailak timang tangdan iti assistant anya. Nasaya at ba't garon no kasta mi rasol. Narigat no mga laka iti assistant. Kat di mo mo't mabayadan ti serbisyo da. Sigurado nga da may bagada. Ay nawaw, amok dagitan. Anyat pa nagkunam kanya kaya, jak amaw ter aramidag. Kat di ka agungot Ibagbagak laang mo't. Nalpasan ti panagdalos mo ay sa. Saan pa'y madam? Ay nawaw, nakabunbuntog kalaunay mat. Saan mo't arobot da tao, madam? Ay di nakman angawon na kasta. Saan nakamakiin-in nangaw kan ka Awan pa'y 20 minutes, sipod rinugyak tinagdalos, madam. agawa ang ki di dita, tatulungan pa'y ni Juna ijay. Adaw ti maipak at tinapay ita. Wan, madam. Jak kaya't tinakabumbuntog Tinagsaritaan mi. Kat dagitila ang trabaho iti bakery iti aramidag. Ngam agraman balay da kat dalusak maggayam. Oh, ade bagbagam. Awan, madam. Ti kunak, di kay madanagan, taagawa ak ti agdalos. Kasta adumutan tinaipak ni Juna. Ngamsi ka, di ka pa'y nalpas nagdalaws. Agasam manday ta. Ungot lang nga ungot, kat amo namot nga ado ti ipapaaramid na kanyak. Ay, nawaw. Narabyan ka mo't ang nagawid ay sa ading ko. Nag-overtime kami ngamin, manong. Ay nawaw. Agahasim manday tang overtime yo. At dapay ngamin impa-deliver ni madam. Ado ti impaaramid na kanyak. Agraman balay kan arubayan da, dinalusak. Ne, kunak man no bakery di pagtrabahuam. Home-based bakery, manong. Wen, gamapay a pinagdalos da ka iti arubayan da. Di bali, tanalpas magtan, manong. Wen gamsan sa mo't ang may parbeng tikasta. Kasla babaunan ka mo't lagayam. Okay laang, manong. Anusak pay laang Awan mo't daduma apagtrabaho Ti plano nga gabrod nga Agurnungak pay Uray do wano talo a bulan siguro. Sige, nayunak to no damornong mo. Anyat aramidam diti pagtrabaho manong. Awan mo't kid di magasak laeng tayo sutibilin ni nanang. Ay nawaw, apay kanumanan. Madanagan nga ron ni nanang gan ka. Awan rumbang apagdanagan ni nanang. Ngamin, nasaya ataklaang ditoy. Amangan gano no pinagdalos da ka man ng tibus mo. Saan mat manong? Ipakmilaangan dagiti tinapay kan cake ama i-deliver inton madamdama. Mala, agpatuloy ang aro dan. Agan-anad ka dito Agan-anad ka mat manong. Aysa! Aysa! Ni madam mo maday jay. Wen manong, nalpasan ti break time mi. Pumanaw kan, ta ituloy mi mat ti aramidan mi. Apay, anya ti masapul mo. Damagak no mabalin ang maalak ti sweldok, madam. Ti saritaan tayo ngamin idi kat every 15 days ti panagsweldo. Ay nawaw, makauray ka kadimaw. Kasapulak ngamin ti kwarta, madam. Si kapay laang ba't anakabumbuntob nga aggunay ti agganat nga agswelda. No kasta mo lagayam, nasaysaya at no agsapul kan iti sabali a pagtrabahwam. Ni, saan kumamot akasta, madam? Seryoso Di balay kat sumangpo mo ti ka anak ka. Isulaangan ti kadwami kinidyo ng agtrabaho dito. Anya? Naawata mo't siguro timbaga. Unaw kayat mo taulitak manan nga ibagakan ka. Ni madam mat. Sana ka mang rabraba, pudno ti bagbaga. Ita ti maudi nga aldaw nga trabaho ka ditaw. Numay papan iti sweldaw, anusam nga urayon ta itag kunta. Dagito'y pay, Juna. Maipak dagito'y tapno ma-deliver ita nga aldaw mo laang. Ay nawaw, nagadumutan, madam. Jak kabailan nga aramidan asisyak laeng. Saan ko amalpas dayta iti may salahang nga aldaw, madam? Agrik-reklamo ka? Di mat na ibagayo iti pinapanaw yun ni Aisa nga adda ka anakan nyo ang maisukat ken kwa na. Nangagmaw? Nangag ko madam.
Kaano asumangpet ti kaanakan nyo aya? Di mo namnamaan nga da sumangpot. Ay nawaw, taapay ngay madam. Kun kunaklaang dayjay. No kasta, nagulbud kayaw? Una, tapno mapapanaw ko dayjay nga aysa. Nakabumbuntog mo nga main. Saan madam? Agpada kami laang Oo, ituloy mo ki din tar aramidang tapno malpasan. Kasano ko mga min amalpas, no day tamo agrek-reklamo ti un-unaan. Di ka matan sumsumrag ading ko. Saanan ata inikatnakmat ni madam? Anya, apay ka na. Nabuntugak kanumo ngamin. Kasta ya, ano samlaang tagbiro kiti sa balay pagtrabaho ma. At aman siguro kwarta gastusam dita. Day tapay ti may sa manong. Saan nga inted ni Madam Mirasol ti sweldo? Anya, Day takit di ti makagapo no apeng inikat na. apay adi na ited. Anya ti petsyeta. Kinsinas ti amo ka nagsaritaan nyo kay. Ay, anusak ka no ti aguray. Ay, naglokon da dya bakit? Imayak tala ti sweldo ti kapsat ko, madam. Awan sweldo ni ay sa kanya. Nay, apay nga awan? Kat awan pa'y na ited yung nga uray piso ken kwa na. Mangtada ko ma, ngam dinadaal na gayam tay electric fan sakbay apim manaw. Anya. Kaya't mao tay pakitaken ka, nangina day jay nga electric fan tapno amaw. Saan asinsinan? Sigurado kayo kadi ati kapsat ko din ang perde? 100% sure. Ibaga kaya no sa anak asigurado. Ay nawaw. Iso akwits kamen. No pabayadak day jay kunkwana. Sigurado adi na laang kabailan abayadan day chay. Saan ang mabaling nga ikwitsyo, madam? Apay kumasaan? Siyak tinaperwisyo. Iso asyak magtagdesisyon. Kurang paikit di ati sweldo na nga ibayad na itinaperde nga electric fan kaw. Di magasak iti ayan ni Madam Mira solitay bigat. Nay, apay anapang ka ije manong? Singirek kumati sweldom nga di na inted. Kat, Uray piso, awan inted na kanyak. Di ko na nabay, ikwits na kano ta pinirdim tinangina nga electric fan na. ay nawaw. Awan pulos pinirdik agamit ijay. Isumat na ibaga na kanyak. Agkurkuri ti electric fan idi pimanawak ijay. Nakitak pa nga inusarda kini Jonah idi nangipakda iti tinapay. Apay asyak man ti pabasulon na. No kasta nga ron, rason na lang dayjay. Anyamot tan ni madam. Dakkel ti sales na. Ngam no apay mat adi na iti tiswildok. Kuripot kan ulbod dahi tabos mo. Talagang addadag iti tattawa kasta. No maipapan iti kwarta, narigat da akasarsarita, nagado arasunda. Ni madam mo nga Jonah, Rimwar anapan nagsingir, sir. adaman sa lutsuda ken ka, idikal man kumapahingam sa anak ngamin ang makatiming. Anya dayta, sir. Napirdimot gayam ti electric fan nga us-usaran nyo. Aywan, sir. Idi may sangal daw laang anaperde. Ha? Hindi may sangal daw laeng kunap. Wan, sir. Aksidente anasagid ni madam iso anatinag. Idi kwan, saan maten ngagkuray? No kasta, ni madam mo tinakaperde. Wan, sir. Iso nga rod. Ay, naglokon da dya tao. Isumagam tinakaperde kat. Apay ka day, sir. Una, tanangag ko timbaga na itikabsat ni Aisa. Kat ni Aisa kanu tinang perde, iso nga ikwits dan ti sweldo na. Saan apod no dayta, sir? Kuripot laang kitdian ni madam. Agkurkuri day nga electric fan, idi pimanaw ni Aisa, sir. No kasta nga rod, rason na lang gayam day jay tapno di na itad ti sweldo na Aisa. Adda kwarta na, ngamno apay nga agparigat amang itin iti sweldo dagiti assistant na. Kastamot asigod ni madam, sir. Uray adda kwartana. Kasla sakitan na itid na aswildume. Kat nagtrabaho kami man. Di mo pa'y lang amin itad day ta asweldo, tapno malpasan bakit? Saan nga rod ama balayin lakay? Lugi ak ano itad ka? Kasano ko maalugi ka? Kat nagbanlugan mo't ni Aisa day ta kwarta. Kasano ngay mo ti electric fan a pinerdina? Ay nawaw. Ni Aisa tinang perdi iti electric fan, wano si ka. Apay,
Kasta ti panagkitam kanya. Ay sus, dakas tagul-ulbod bakit? Ha! Nangina day dyan nga electric fan anya. Nangina, amok ano mano ti pinaggatang mo iti dayjay. Awan pa'y 2,000 ijay. Kan may sa, aksidente ka numat anasagid mo, iso anatnag. Apay nga ipabayad mo iti empleyado ngay. Nakadamagam mo. Ni Juna tinang ibaga kanya. Ha! Talaga mo't day jay adjuna. Kumusta ngay? Naka-enroll akon manong. Naskan kano amalpas ko ti training tapno maka-abroad matan. Nakabayad ka din. Imbayad ko ti kwarta nga inted mo, ngam kurang dayjay manong. Sagat inggatang kumatan iti abono tinapat-bati abayad tinating ko. Kasaritak tumanan ni Madam Mirasol. Makabulan ng tinapalabas, ngam aging gaita, awan pa'y inted na. Mabambanog na taong agsubli-subli iti anda. Dayta nga rod manong, manulaang mat ngamin dayjay no itednan. No saan pa yung agbayad? Ipabarangay mo kit din. Marwan dahi ta apakay. Di mo't imbagakin ni Manong Mau nga i-quits tayon ti sweldom iti electric fan a pinirdaym. Di kay man agar-aramid, madam. Nakitak nga agkurkuri ti electric fan idi pimanawak. Naperdi nga road. Di mo ka di ipilit ti amaw. Adda pa manaknak yu, madam. I-review tayo ti CCTV no kayat yu. Amok nga ada ti CCTV yu kat. Ha! Awan karbengam nga ag-request iti kastaan niya. Adda kada kayo dayta. Dayto yun ti maudi nga singirak ti sweldok. Iji barangay hulan ti pakikitaan tayo. Na, ipabarangay na kasta kaday. Wanan tadi yung mat itiday ta asweldo. Wano, kayat yo, tag diritsuak ijay dulay. I-report kayo laangan ijay. Agpakada akon, madam. Talaga ka di nga ag-resign kan, Juna. Wan, madam. Naawatak nga minon iti trabaho nga inaplayak. Manungay ti sweldom ijay. Dakkel madam. Above minimum. Mausar ko matlangan ti inadal ko iti manu atawan, madam. Ay, anyamot ten, Juna. Amom nga daparikot ko ita. Mangrugi ak nga minan inton umay alawas, madam. Sayang mo't dayjay, no saan ko nga ituloy. Mala, pumanaw kan no pumanaw ka. Di kan agpakpakita pa'y kanya. Sakbay a pumanawak, itadyo pa'y tiswildok, madam. Tano saan? I-report kayo, ijay dole. Anya! Ay, Ni. Di ka mo't makaid na bakit? Apaya? parikot mo't ti sumangsangbay. Apay nga rod. Pumanawon ni Juna, tanaawat kano iti trabaho nga inaplayan na. Ay kat bay ama. Ang mga nudakdakil ti pasweldo da ijay. Sino nga roden nga iti kadwak nga agtrabaho ita? Agbiro ka ito sa bali Saan mo't amabaling nga igalot mo ida no adda tinapimpintas nga oportunidad para kadakwada. Ipabarangay naklang nga roden jay maysa. Pumanaw mo't jay maysa. May sapay day ta. No di mo kayat adumakil day ta nga isyo. Itapay laang kitsulbari mo. No agdiretso ni ay sa ijedole. Awanan. Ang mga nudakdakil pa iti magastos. Ay, jakam maun. No apay mo't ngamin adi mo ito ti para kadakwada kat adamot kwartam. Masaya ang anak nga raud. San asayang ta nagtrabaho damat. Inaramid da ti pagrimbangan da. Iso asika. Aramid damat ti pagribangam. Itad mo ti para kadakwada. Nalaglag ang tibiyag. Naawan maag-agrabyado tayo apada tayo atao. Adda ni ay sa barok. Awan dito'y balay tata. Aday di sentro. Madama ti training na. Training para itaan niya. Ag-training taga-broden tata. Ay wana. Nasaya at dayta ang napanunot na. Wan tata. Hindi pa yung arapaham na tayo taga-broadgad. Anyang amin ang tigagara yun, tata? Imbayak tayo ko ti sweldo na barok. Addan, tata? Wan. Kabutang mutla ang ni Mirasol ti maipabarangay kan mai-report ija dole iso nga imbaon nak. Wana, ta iso ti plano mi tata. Ipabarangay kan ipadole mi no di na payla itad. Pasensya kayon barok. Siya kun ti dumawat iti dispensary ti inaramid ni bagat ko. At damot ka di kwartana ngamjak ammo no apay adi na kayat nga itad day ta asweldo. Pinaguray na paylaang ti kapsat mo.
Jonah, Nay, si kamot gayam dayta ay sa. nagpintas ti kawas mo ah. Ah? Ay wan, kastoy ti uniform me iti pagtrab-trabahwak ita. Ah, pimanaw ka? Iti ayan ni Madam Mirasol? Wan, idi pa'y napanalawas ah. At damat nga mindimtang anapinpintas nga oportunidad para kanyak. Aywan ah, naskan nga ibirok tayo umat. Nangrunak at nangina ti magatgatang ita. Wan nga raw. Ay, tay sweldo ngay. Intad na ka din? Wan, inted na ta binutbuteng ko nga i-report ko iji barangay hall kandole no di na pay laited. Masapol akas jay ti maibagakin kwa na tapno itad na adagos. Diyak lang amin kaya ti agsasao idi adaak pa'y ijay. Tagrabi day jay no makaungat. Aywan gayam, pagtrab-trabahwam ngay mat ita. Madamati training ko. Ipadas ko mamat ti agabrod. Mayat ngagpay suday ta. Dak-dakkal ti sweldo ijay, ngamno dito ayan tayo. Agpay sulaunay tan ako nam. O sige, ituloy tanto manan ti agsarita inton sumarono. Agpatuloy akon, tapno sa anak mo't amala daw iti trabaho. See you around! Kinasaritam di bakla. Wan lakay. Kahit anya timbagada ngay. Mayat ngagtrabaho ditoy. Wan, ngam nagado a kondisyonis na. Kas itian niya. Nasken a masurot ti oras ti trabaho ken sweldo. Di na kayat ti ag-overtime. Tano pag-overtime magkanaw. Nasken nga agbayad ak iti overtime pay. Day talaang gayam kat. Wala ngam dakkel ti maala na kanya. Ngam no awan ti kadwam nga agtrabaho. Sigurado nga awan tumot mailakom a cake kan tinapay. Ay, day talaeng Dakkel ti maitultulong dagiti empleyado itikas kada kayo ang negosyante. Isorumbang nalaang nga itidyumot ti umno para kadakwada. Ay, awatek nga ruden ani bakla. Kapilitan tano awan ti agtrabaho. Sika kan ti negosyong tumutlaang ti maapektaran. Ay, nawaw! No inaramid ti empleyado ti pagrabanganda, responsibilidad mo ti amo ti mangted iti umno a sweldo. Iti kasta, awan ti rumswa a parikot. Kang runaan iti amin, saan a maapektaran ti negosyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agkapi-kapay ibon. Agyaman ako unay alis. Nagbanglo ti kapiyo Siyempre anya nga minan ti gagaram. Awan matkit di mare. Imayak lang takayat ko ti makiinistoryakan ka. Maipapan iti anya ti pagsaritaan ta. Si Kaman, no anya ti kayat mo? Chismis mo no anya. Pakabasbasulan ta pay kit di no biyak ti sabali a tao ti pagsaritaan ta. Ay nawaw, saan abasol no agpay sumot? Si kakit dimot. Ay, adda ni nanang mo. Adda iti kusina, madamati luto na. Ay, kastagayam. Amam, nagawid ka no magayam ni Nerissa ak aruba yo. Ay won, idi pay napanalawas mare. Apay ka day. Tadamag ko kat adda ka no kabit na ijay abroad. Kabit? Ay, jak amo
Awan mat nadamdamag ko akasta. Iso ka no ti makagapuno apay anagawid. Kasta aya. Ngam awan bibiyang tayo, tabiyag damot dayta. Change topic man, Mari. Ang mga noan niya pa'y ti maisawang ta ditoy. Agyaman ako na iti oras mo aalis. Italaang tas anak pa'y abisi. Ngam numangrugi ti trabaho. Awanen, saan ang mabalin nga inal daw ti panagistoryata. Ang mga numamindwalaangan iti makabulan. Okay lang data. Sige, agpakada akon. Una, ang mga nusap-sapulan da kamatan iji balayo. Sigurado Sige, innakon. Nagasaman, nagmalmalam ang nagsarsarita kayo kin ni Yvonne akalugaran tayaw. Jakman amo iti dayja tao. Saan kami mat anasingad? Saan ide? Ngam panagkunak ket agbalin kay anasinged ita. Kanayunan na mga ngaminan ti umay dito'y balay. Sakat ulit-ulitin na ti istorya na nanang. Kaya't na siguro at makipagayam ken ka anak ko. Nga ta, Iso ti atap ko. Nasaya at ka mga minatao. sa bagay, mayat matlaang no adamat tigayam tayo. Ngamnas kan latta apilyan tayaw. Saan amabalin nga uray asinula dita? Di ka matin matatao dito'y balay, Yvonne. Sa dino ti papapanamaya. Iti ayan da alis tatang. Ay daw, sino nga alis maninday ta? Ni tatang mo. Talo ti kalugaran tayong agnagan iti alis. Ni alis iti laod, ni alis iti jamyanan, kin ni alis iti... Ni alis nga anak ni Nana Irma, tatang. Ti amok saan kayo anasingid kin ni alis a kalugaran tayaw? Saan talaga? Ngam idilaan day jay tatang. Sa balimutan ita Nasayad mo't nga raw no kasta. Kita lang, tamangan no da trabaho na kit makasinga ka. Amuklat tamat at timang timing tatang. Iranak timapan iti ayanda no amok asaan ama kumikom. Day off mo mat no bigat. One day off ko nga rod, apay ka day. Piyesta di takabangibang a barangay. Mapantaman mat agbuya. Anya? Ado ti mabuya itay jay. Adda ka no umay nga artista ka. Aya, Wan, isumat ti damag ko. sapay saan kami pa'y anagsweldo. Awan kwartak ita. Awan daduma ama ayabam aya. Ay nawaw, saan aparikot dayta? Ilibrek ti plete ta iti tricycle. Ni, saanan? Nakababain mat kang ka. Ay basta, mapanta adwa. Di bale, taawan mo trabaho no bigat. Sige, agawid aklabiit atag di gusa. Kitsi ka, agsagana kamutan, tadagasan ka dito'y balayo, inton madamdaman. Naaldawan kamot anak ka ring, Alice. Napuyat kami anak fiesta nanang. Anya nga oras anagawid kayo kin ni Yvonne aya. Alas 3 iti agsapa. Na, agasam banday ta. Ada ngamin imay nga artista nanang. Mabit laang, ta ipakita kada kayo dagiti picture me. Nakipicture kayo pa'y gayam. Nan, kitaak man no asino nga artista ti dakdak amatam. Aday tani nagpipintas kan gwapo dagita iti personal. Ay nawaw, iso da ito iti bida iti buy-buyaag a drama. Iso nga agpaiso nanang. Ay sayang, imayak kumamot gayam. Kasano kuma, kat di yung matayat ti mapuyat nanang. Inton maminsan taw, barang agsublida manan. Ayun gayam, asino nga'y tinagbayad iti plitiyaw. Ni Mari Yvonne, uray tikinan me. Diyak kumakayat, ngam ipilit namat ngamin. Managparabor mo't gayam da jay atao. Anya ngaminan ti ibagam kanyak, Yvonne? Napadas mo ka diti imutang iti online, Mare? Ay, saan pa'y Mari? Apay ka de. Amang ano qualified ka? Diyak matlaan kaya ti umutang, Mari. Narigat ti agbayad anya. Saan mat asika ti umutang, Mare? Siyak ti umutang. Usareklaan ko mati ay dim.
Anya? Tulungan na ko ma. Talaga ngamin aka sa pulak ti kwarta ita. No si kangay ti agaplay, aramatam ti aidim. Saan mabalin? Taadda ngamin record dagiti masaknan. Kat adda nakaswan aka nagnagan ko. Kasjay? Wan, di bali ta makatawon matan nga gayam ta. Awan pagdanagam, tabayadak tumot laang. Diyak kumakayat ti umutang, ngam no choice mo't da tao. Justin? Siyak nga Rod, kumusta ka matan? Ay, kwa. Imayak, tagsingira kon. Bayada mo ti utang mo kanya. Apay mo't adi ka nag-text kanyak. Sakbay nga imay ka dito'y balay. Ay nawaw, siyak pala ang tagad para kan ka. Noam mo nga daong utang mo, agbayad ka. Aguray ka awan pa'y nga rod kwarta. Siyak pala ang timpasubo, may tiday jalenting up. Awaran kay tibain. Nagsaritaan tamutin ti may papan itiday tabanag. Fully paid di utang mo kadakwada. Binayada kon, taidikmit tinausar. Iso si ka, agbayad ka mo tin kanyak, taka sa pulak launay ti kwarta. Inton umay alawas to. Ano sam ti aguray taagdis kitarak pa'y. Nagtalega ken ka, tagayam ka. Ngam apay akasta ka. Lalakalain ken ka timang luko ti sa bali at tao. Kung naglakit din o binayada mo ti utang mo. Saan pa'y tatang? Ay nawaw, natawag na anan dahi dyan nga utang. Amok day tatang. Amumot lagayam ka. Anya pa lang aramidam. Ipasubong mo ti pada matao. Gayim mo pa'y mat ni Justin. Makauray da atawan pa'y nga rod kwarta. Laglagi pong aday ta nga utang-utang tinakaibaranggayam iday. Di mo kumamot karkarwan Katwan mat nga min tatang. Singirenda ka man kun saan, responsibilidad mo tagbayad. Nagalas ti kasta agalad ti may sa agayam. Di ka mat matagtagari anak ko. Naunag samot ti pampanunutom. Kinasarita nak ngamin ni Yvonne, nanang. Kat, Kaya't na nga usaran ti ID, tapno makautang kano iti online lending. ay nawaw. Intad mo ti aidim kan kwa na. Saan pa'y matkit di, nanang? Sa anak nga manugot, pampanunutak pa'y laang. Kunaklakit din no imanugot ka. No siyak ti sika, saanan anas ken apagpanunutam ti may papan iti day tabanag anak ko. Anyat kaya't yu asawan, nanang? Di mo ipalubos nga usaranda ka. Uray gayim mo, saan latta? Ang mga no agpasugnod dayjay, nanang. Ay na anak ko, si kanto mo ti agparikot no umutang iti dakkel, ket di na mo laeng mabayadan. Nagan mo ti maperdi dita. Sa bagay. Adu mo tandag iti biktima ti kakastaan mo dos. Iso nga aganad ka anak ko. Uray pa'y gayim mo. Narigat ti agtalek ita apanawa. Ay nawaw, adda kasarsarita ni Yvonne iti paraangan da. Ninsa mo bakla dayjay. Umasidagak man, tadenggak ti pagsarsaritaan da. Siyak pala ang ti parigato mo, agsingirtin ka. Anya ngay nga rod ti maaramida, ket awan pa'y nga rod kwarta. Pasol mo no saan mo ko mga inusar tinagan ko iti kalukwam. Awan ko maparikot ita. Nabayagan tayo nga isyong. No kasta, adda utang na kini Justin. Yaman ti kasta. Ngamtin ako na idi sinaludsud ko no apay asaandan nga agkuy-kuyog. Kat basol ka no ni Justin. Busy ak ita, iso apang nga asim ta pumanaw kan. Makasi nga kamay. Ang bayad ka ni pabarangay ka manan. Ala, ipabarangay nakmanin. Ay nawaw, nagtangsit mo't gayam day ta babae. Adda ilimlimad na akalukwan na. Ay, tinasayaat, agawid akon. Itiks kon tulaangan kan kwa na ti ibagak kuma. Nangagkuti pa nagapayo kin ni Yvonne iti paraangan da idi na minsan. Apay day jay. Anyat na pasamak aya. Adda atraso na kang ka? At utang na kanyang ka. Husto ka ditay nangag ko nga inusar na tinagan mo tapno makautang? Wen, hindi ka sa pulan na ti kwarta, nagpakpakaasi kanya. Syakmet, na siya nagkankwana. Imanugutak iti kayat na mapasamak. Iti kwan, di na matan binayadan. Ah, day tagayam ti pudno ang makagapo? No apay asaan kayo nga agkuy-kuyog? Kat nasingad kayong matidi. Husto ka, day tanga utang ti makagapo. Sakit kayat namat nga usaran tinagan ko. Aganad kay ti day babae.
Nalaing laday dyan agsao. Alain na ti panagtalik mo. Inton kwan, biktimaan na kamat. Utangera day dyan yung ex-BFF ko. Anya? Modus nan ti kasta. Sana mapagtalkan day dyan babae no kwarta ti pagsasaritaan. Alam mo tin kaasyan nakmare. Talaga lang amin ang kasapulak ti kwarta ita. Di mat nag-message siya kang ka. Ang mga no nagbaliw pa iti kapanunutam. Iso nga imayak latta dito'y balayo. Pasensya kan, ngam saan ama balin. Ay nawaw, kasta ti makuna agayam. Na, siyak pa ti dakas ita. No kayat mo ti umutang, usaram ti ID kanagan mo. Pamarang lagayam dagiti impakpakitam akin na imbag mo kanya. Iti tiyempo ti rigat, di nakmo't lagayam matulungan. No ginayim naklaang tapno makautang ka, pasensya kan, ngam uray di kan umay dito'y balay. Diyak kayat ti agparikot no bilang man ta saan ka makabayad. Hay, awan ser-serbim agayam, di ta ka man langat. Di mo mat pinagkapiday, Chay. Uray saanan nanang. Na, apa yan? Di na maawatan ti puntok mo't nanang. Ipilit nakit din ti kayat na. Di may papanmananday ta iti panagutang na kuma. Wan nanang, nasakit tinakam na ta sa anak nga imanugot iti kayat na ama pasama. Di friendship over kayo matan. Okay laang nanang, awan nasakit a bakrang ko. Sa bagay, nukas jay mutla ang tigayam, uray awano nanak ko. Agpay sulaunay nanang, sa anak ba't nga utangera? Iutang nakit di tinagan ko kadagita nga online lending. Husto laang ti desisyon mo anak ko. Tipod no agayam, man nakaawa. Ni Alice samot day jay. Wen, nakitak tatang. Ay nawaw, apay nga rod adi mo kinasarita. Saanan ta friendship over kamin iti dayja a babae. Anya, Di man sa ludsoden no apay tatang. Basta kas jay. at na nagapaan niya. Na, kaibagbagak laang adiyon sa ludsoden no apay. Mala, agpila takid din. Tapos makalugan tamatay. Nasaysaya at pay. Sayang laang ti oras no makisarita akpay laang iti dayjay a babae. Naranaanda kayo ije paradaan iti na minsan. Kat saan batin nga agsarasarita da Yvonne kan Alice. No pansin damutin iti tunggal maysa. Basol jay anak mo Ay nawaw, apay. Anya ti inaramid na aya. Saan nga imbaga ni Yvonne kan ka? Saan kapsat? Di mong saludsurin no apay. Una na kanyak. Di na kayat nga ibagakan ka. Ngamin, amo na nga damo laang basol na. Ibagam nga rudan kapsat no anya. Tapno amukmat Kayat na nga iutang tinagan ti anak kaw. Anya. Idi saan nga imanugot ni Alice, kasta unay ti unget na. Agis skandalo pa yun iti paraangan may. Ay, naglokon. Mangibabain mo't gayam day dya tao. Iso abagbaga am ta anak mo nga utangera. Agpasentro ka? Ne, si kamat gayam day ta Alice. Wen, agpasintro Agkuyog tan Agpasintro ka matlay. Wen, magmagna ako tawan mo tricycle. Agkuyog ta rudan. Ay nawaw, nagkuyog ti dwa nga uleg. Yvonne? Anya nga ulag mat nga ibagbagam dita. Da kayo adwa asino kumapay? Agtanang ka jak magustuhan ti kasta pa nagsasaom. Kaya't mon sa timadano ka. Ha? Awan lat amok dita. Agpatinggaman lang. Nay ko. Alaman, ulitam tinsawang mo. San ka pa nakabayad iti utang mo kanya? Iso adi ka man agbali na tangsid dita. User! Anyat na damag mo aya. Impabarangay kano da Yvonne kinirina ti tunggal maysa. Ay nawa, apay kanumat. Wen ta saan dala a pinautangan ni Yvonne, dadaulan na matantipad na a tao. Aging gayta, utangera latta. Wen mat, awan nagbaliwan na. Isuaday ta, awan ti agbayag agayim na ta user. As in manggagamit a babae. Utangera talaga.
Modus nan di kasta. Ti utang na kang ka. Nabayadan na ka din? Ang dapat na ba ti adoribo? Yung saan ko na singirin. Tulong kon kinkwana. Kaasimat. Ay, di na panunutan nga isumat lang ti maibabain iti kasding ar-aramiden na. Anya nga ita, kaguradakan dagiti gagayem mo. Kabailak mo ti agbyag nga uray awanda, tatang. Na, No saan dak akayat agayam? Saan lang awan na sakit abakrang ko. dayta nga ugalim ti makagapo anak ko. Sikat ti ayan ti bidot. Iso pang nga asim ta di mo ipasa iti sabali a tao. Ay nawaw. Agpapadat istoryada may papangkeng ka. Kaya't asawan dayta, ti ugalim ti parikot anak ko. Gusto man ngamin ta utang-utang aday ta. Kasano nga rod ang makabayad ak kadagiti utang ko no sa anak nga umutang, tatang. Ay kat agtrabaho ka Makitang dan ka no kasapulan. Saan mo't lang anasayat nga utang ti ibayad mo iti utang mo, takaano amalpas no kastalaan. Ay, nagrigatan ayati kastoy. Bayada mo dagita nga utang mo kunakmanan. Agtrabaho ka, tapno makabayad ka mutan. Di mo ipalubos a kwarta ti mang perde iti reputasyon mo. Ay, tulungan dakman nga rod nga agaplay, tatang. Nyangkel mo apol daw. Agsapsapol da iti agtrabaho iti laundry shop da. Makisarita ka kenkwana, ta isupay ti tangdan mo. Isupay a pagbayad mo iti utang mo. Ay, nawaw! Di pudno apan nakigayam kat saan ano adalaang kasapulam. Di ka agbalin amang gagamit. Ta amang anuday tanto ti mangisagmak kang ka intundumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nanatina, arak man, dua atuba ito. Sa anak ngagpapautang, Archie. At da kwartak nana, bayadak tigatangak nga arak. Imbes nga igatang mo iti sidaan ti pamilyam. Saan tadagitimot padam amamartek ti agnumnumar iti kwarta a pagbambanugam. Ikan na kung no kayat yung tagwala ak dito istoryo, Naibos mo't gaya mon ti lakok nga arak. Naiboswan no? Adda kada kayo data. No di na kayat alakwan, gumatang aklangan iti sa baling store. Ay, Nay, si kamot gayam dayta, Archay, arak sa mananti gagarab, arak nga agpaysaw lakay. Isu na laeng ta naibos mo't gayam ti lakot nga arak. Gumatang aklangan iti sa baling store. Tapno adda pares ti lechon mano aginatang ko. No kayat yo, sumurot kayo kanya. Tagsyat tayo iti ayan ti kumparet, Tata Danilo. Ay pangaasim Arche, di mo man sulisugan ni Tatam a Danilaw, taadaan anayan na dayta. Siyak tumanang tinakakaasin kwa. Pare Albert! Woo! Pare Albert! Adda ka kadidita, pare! Nakalalaaw ka mo, si ka Arche. Sakit arak kan pulutan man ang taimot mo. Ginatang ko da ito, Marileona. Adan ni Pare Albert. Awan nila kay, adda na panan na. Apay ka de? Anya nga oras nga agawid, tanusak nga urayan. Di mun urayan, ta sigurado amarabyan day jay. Napanan na aya. Ay nawaw, dagulit ka mo tanya. Basta adda na panan na
Pumanaw kan, no awanin ibagam, taado pa'y tar aramidok. Manaktak ka mo. Naputot launay mo ti darang kanya. Ay agawid kakit din. Sigurado nga ururayan da kan ti pamilyam. Nakaungungot ka ita, mare. Anyat naknakan mo. Pumanaw ka, wala? Di ka madanagan. Tapumanawa kita mo't lang. Kunak ano da ni pare Albert iti balayaw. Awan mo gaya. Nakaawag ka mo't, Mariliona. Si Mang Peten nila kay mo di tabalayo, maray. Awan pa'y, Mare. Apay ka, day. Wun ata imay dito'y balay itay, maray. Sapsapulan na nila kay ko. Ngam imbagak nga danapanan ni Albert. Nga uray at damot dito'y balay ang nakaturog. Anya ka naman ang di kasapulan na iti asawa, Mare. Adda imbulsa na adwa abote ti arak, maray. Saan lang aday ta? Adda pa'y imot na aletsyon manok. Lechon manok ko na, Mare. Wun, pulutanan dalakit di dayjay. Ay, talaga mat Kabaalan na ti gumatang iti lechon manok no para iti sabali a tao. Ngam no para iti anak na, di na pulos mapanunot. Iso nga imawagakan ka atap no ammo, mare. Ay, una yan ti kasta nga asawa. Naparabor no ti sabali a tao. Ngam mabaybayan na matan ti pamilyana. Agasam man dayta. Agsapa matan ti panagawid mo. Di naksermunan tanasakit ti bagbagik bagay. Ali arak pamor. Panagawid ka di dayta, ti responsabli a padri di pamilya, Itala ang manen, bakit? Ay, saan asyak ti kalkalabana ma? Idi pa'y nga ganano sakeng ka. Ayan ti ginatang mo abalunan dagiti putot mo iti pagadalan. Awan kwartak bakit? Awan kwartam, ngam gimatang ka iti litson manok nga impapulutan mo kadagiti gagayem mo ang mamartak. Lechon manok mo't nga ibagbagam bakit? At daya mo't ginatgatang ko akasta. Awan mo't. Dinak man pagbalinan nga awan panunot na. Adda nang idanon kanya, kan amok ti ugalim. Uray agpaiso, ilibak mo latta. Tapnoon rire, mapan ka gumatang dita store. Uray tuyo no dilatalangan, tapno sa anak amarigatan amang bayad. Hay na, pakawan ng apo. Naibusan ti bagas. Gumatangak to no ito datitangdan ko bakit? Anya nga ta, numangila ko ak itirabong. Ado tirabong ni nanangket. Ipakadamla ang kengkwana, tasyak ti makaamo. Awan pagdanagan na, tano adda maila ko, ibingayak to. Awanan naibusan tirabong ijay. Ay nawaw, kasanoan na ibus, kat adumat tinakitak idi Sabado. Naibusan bakit? Dimawat ngamin dagiti kalugaran tayo. Iso nga impadawat kumatun Anya? San adakes no ibingayan tayo umot dagiti kalugaran tayo? Winangam di mo kumamat impadawat amin. Isupay kumamat ti bayad na maigatang iti masapsapol tayo. Nasakit tinakam mo nga impadawat ko dagiti arabong? Saan adakas ti agbalin ama nagparabor? Ngam sobramat tenday taa? Di mo ka di ammo nga iday-dayaw dagiti kalugaran tayo. Gapoy ti kasta nga ugalik. Idayaw da ka taadda pa kay ranudan da kang ka. Kumusta ngay, Mari Josie? Adda maitulod mo arabong dito'y balay ita? Adda nga min buyers ko, katawan matan rabong may, naibusan. Mayat ko matimangila ko ngam awan matan mare. Ni, api nga awan, ado matirabong ni katugangam. Saan mo akin na sarita aya? Awanan tirabong mare. Impadawat mat ngaminan ni Archie. Anya? Uray may sa apuon, awan pulos nagbati mare. Impadawat na kadagiti kalugaran tayo. Kat no nagaduday jay maray. Ay, jakman amo kinila kay ko mare. Iso akas ta unay matiungat ni nanang kenkwana idi kalman. Ay, una yan ta asawang mare. Sayang day jay, imbes nga adda igatang yo iti masapsapol yo. Wan nga rod mare, uray di nanang, masayangan mo't. Ay, nalabos ti kasta akin naman nagparabor nila kay mo mare. Kurang laangan kat ipadawat na tabalay yo. Adda pay rabong yaw na natina. Manmanulaangan tinabate nakong. Jay daduma saan mi nga ilakaw tapno dumakkel. Ay sayang mo't nana. Adda ko mabayar ko kat. Da Josie nga ay, di mo impadas tinapandita ayanda. Adda rabong ni katugangan na kat. Inawaga, ngam awan ka no tinabati, ta impadawat mo't nilakay na. Ay nawaw, aping impadawat nilakay na, sakit na gaduday jay.
Ay nanana, amuyo mo't day a tao. Sobra ti kinaman nagparabor na. Iso aday ta, gundawayan mo't ti daduma. Di na panunutan ti masakbayan ti pamilyana. Saan adakas no ibingay tayo dagiti bindisyon a maaawat tayo. Ti dakas ket no ipadawat tayo mo't aminen. Nakunayo pa inana. Ipadas mo man ti mapan iti ayan dananam sabet nakong. Amangan no adda pay rabong dagijay. Nagaduadiro. Naggapuan dagita lakay. Siyempre, ijay kabakiran. Saan apeke dayta? Kita man tilangak, marigata naktupay anang ala kadagita. Mayat maila ko dayta lakay. Ay nawaw, saan apang lako dagita oy. Sigurado anangina dayta lakay. Apay ko mga ilakom kat adapang tidak kadagita oy. Anya? Dito may isa bote, para dito balay. Dito may isa, para kininanang. Dito dua na bate, ited ko kada kumparitasyo kan tatalino. Sa gaysada. Isupay kumamot ng igatang tayo Di mong kontraan ti imbaga, tas siyak mo tinangala kadagitoy. Siyak tinagbanog, sana si ka. Isungad da karbangak agdesisyon no asino ti ikak. Anya? Nakitak ti diro nga inyawid nila kay mo idinaminsan nga aldaw. At dapay nabate nakaw. Gumatangak man iti maisa abute. At least, makasigurado kami asaan apikay. Awanan nana, naipadawat mo nila kay ko. Ay nawaw, ulitin man ti imbagam nakaw. Awanan ta impadawat nila kay ko. Apay kanumot nga impadawat na. Kat no nagngina ti kasjay. Imbagak mat nga ilakong mi, ta isupay ang maigatang iti masapsapol. Ngumdi na kayat nana, adda kano sa bali a plano na. Ay, kasano kayo nga ruden ngay no kasta ti asawam. Dayta nga rod nana, Naparabor unay mo jay asawam. launay anana, ipadawat na mutla aminen. Kayat nalakit di ti agpa-impress. Kayat na nga idayaw ti sabali a tao. Kat isumot nana, kayat na ama idayaw, babaen itikas di awagas na. Ay, nakababain, no naparabor ka, ngam agbisbisin mat gaya man ti pamilyam. Diyos, mare. Agyaman naklaunay mare. Anya nga minantay ko nam asaludsudom itay, mare. Amangan ko nak no adda amom amabalin ko apagtrabahuan mare. Full-time lang ang mati amok, mare. Tay trabaho amabalin nga itugot ko dagiti anak ko. Uray anya, basta legal mare. Apay, mare. Kabailam ti agtrabaho kat adda dagiti anak mo nga asikaswang. Ay nawaw, siyak pa'y ti ko na mare. Ano sak Tinapatag kat ada igatang ko itilamutan dagiti anak ko. Awan mo ngaminan nam na maakken lakay ko. Ay, no nalakala ko mati agsukat iti asawaan niya, maray. Ay na mare, idi pa'y asinukatak nila kay ko ano nalakalaang. Naimbaglaangan ta saan akaskin nila kay mo nila kay ko. Ay adayumot responsable nila kay mo. Saan akaskin lakay ko, aday talag papaimpress ti amunang aramidon. Bay amare, awagak man ni Manang Susan. Saludsudek no kasapulan da pa'y ti agdalos iti transient house da. Wen man mare, agyaman naklaunay Ibagam willing to start, asap mare. Half kilo at tilapyaman nana. Nay, italaang manan agumatang ka iti tilapia anak kong. Wen nga rod nana. Ilistak ka day, no. Ay saan nana, bayadak tigatangek. Jak kayat ti makautang, taamang ano sa anak ang makabayad. Adda kwartam aya. Adda inted ni Manang Susan titangdan ko ang nagdalos iti transient house na. Si Kagayam tinaisukat kin ni Priscilla. Wen nana, anusak ta isupay latam at titangdan ko nga igatang mi iti kanan may. Ay katun anak kong tani, sika ti marigatan iti kasjay agalad ti asawam. Nasken nga agdiskarte tapno saan akaasi dagiti ubing nana. Nagkapuan ti tilapia ba kay? Ay nawaw, ginatang ko sa dino pa'y kumati pangalaak ngay. Ipritom deta wano isigang mo. Isigang kulatan Mala, lao kami tinatangwan. Siyempre Mapanak labiit iti antigayam ko. Itiming kunto ti agawid no amok nakaluto kan.
Kat mapangkala ang ano mapangka, saan kamat aparparitan kat. Di ka gungat. Biyag mo nga rod dayta, anya ko matipakibiyangak ngay. Isumot lang adi mo denggen no adda ibagak. Sayang laang ti katay ko. Ne. Apay ngay. At damatin dito lababo ti kasirola. Ay nawaw. Awan mo tin makita ka tilapia. Jose! Jose! Apay ka di aya. Ayan ti sinigang nga tilapia ngay. Awanan sindamin ka dagiti ubing. Anya? Adda reklamaw. Apay ang kastamatan. Di nakpaimbat yan, mate. Mapan ka makipangan ka dagiti tao akanayon ang makaawat iti parabor mau. Nasakit tinakam mo, tama nagparaburak nga sawam. Ay na, managparabor ka kanumot iti sabali a tao. Tapno panunutan da, anasaya at katao. Kasta ka day. Tapno ma-impress da, kat tapno idayaw da ka. Kat isumot nga men. Talaga ang maidayaw ti may sa tao. Nung nagparabor da ito. Alia, pa-impress pa more, nga uri agbisbisinan dagiti putot mo. At tuyan ti itlog agat gatangam na kong. Agyaman naklaw na, itata Danilo. Ang apay ang may salaang tiginatang mo. Para kanyang laang data. Kasanumot nga men. Di nakmat imbat yan ni bakit ko. Nagluto iti sinigang at tilapia. Ngam sindadalaang kadagiti ubeng. Half kilo laang nga may tiginatang na kinanam atina itay. Nasayat nga ro, tigas ding arami ti asawa, tata. Tangdan na kanupay tinggatang na. No siyak ti si kabaraw. Ikam ngamin iti kwarta ni bakit mo. Tulungan mo't Kat isumot tar aramidag, tata. Di ka man agul-ulbot si ka. Amok, alay tala agpa-impress ka lagi ti kalugaran tayo, tinapataggan ka. Ay nawaw. Itid mo iti sabali a tao ti para kuma iti pamilyam, tapno lang idayaw da ka. Saan apod no day tata? Imot lang amin ni bakit ko. Isu adi na maawatan ter aramidag. Anya saan, kitno iso ti makitkita may. San ang maiparbang ti kasta nga aramid ti padre di pamilya na kong. Kaasi ti pamilyam no kastalaang. Sang kaistoryamat nila kay mo nga imot ka kano, mare? Day tamat ti paglaingan day ta tao. Nasakit lang tinakam na, tasaan mi nga imbatyan iti sinigang at tilapia. Ay, abak na pa'y nga rod ti babae no ag istorya. Saan ko nga ilibak day ta, taagpay sumot, maray? Kumusta nga'y gayam? Impadulin na ken katitangdan na anagdalos iti talon ni Tata Sebyo? Ay na, uray piso, awan pay, maray. Ay, awan nga roden Amangan no dagiti manen kalugaran tayo asip-sip ti agnumar. At damot ten kini Archie day ta Naumaakmat ten amang palpalagip kang kwana, maray. Oh, asino man ang ti pangipainumam iti soft drinks aginatang mau. Ay nawaw. Apay asaludsudan nyo pay laang nana. Taamangan no saan pa'y amaraman ng ti pamilyam dayta. No may papaniti day tabanag, awanin pakibyangan nyo nana. Ngamin, saan nyo mo't akwarta tinaigatang? Saan mo't lang akwarta ni Jose? Kwartak mo't. Uray pay, tiket di pagimbagan ti pamilyam ti panunutom. Lipate mo ang taagpapa-impress adayta. Awan mo lang maganap mo iti kastangar aramidom. Nagmayat nga tayo tirik na no. No iday-dayaw da ka ti sabali at taaw, tama nagparabor ka kadakwada. Kaslakas tanana na. Ay na Archie, agpanunot ka iti maminribaw. Siyempre, napintas dagiti rumrumwar iti ngiwat da, tamairan ranod da iti kwartam. Ngam kasanunton ngay, no awanan maitid mo kadakwada, idayaw da ka nga talata. Ha? Dayta ti pagpanunutam baraw. Nana, may sakilo man ang karnit baboy? Pulutanin nyo manan. Ay nawaw. Saan, nana? Anya ngay nga raw, ipadawat mo manan. Iyawid ko ije balay, nana. Tayo suti pagsasangwan mi. Ha? Agpaisaw? Uy, nana. Oray salod-sodak ni bakit mau? Ay gatuan, anana. Kasaritam to no umay dito istormo. Sipod nagistura, italaang agimatang ka iti karni para iti pamilyam. Gusto tinaibagayo kanyak, nana. Dikit di ko makasapulan ti pamilya ti ipangruna tayo. San kat ati agpapa-impress? Ayun
Pakaidayawang matlaang no responsable ka padre di pamilya. Dagiti ubingay, Awan da pa'y nagawid. ni, itay pa'y dismiss da ah. Di magas da iti ayan na apong da, tatakano itid na. Sigurado a pinagmerinda man ni nanang dagiti anak ta. Iso anabayagan da, bakit? Kita ama, adubon samat ta ilutlutom. Ang mga nuumay dagiti gagayim mo dito'y balay kat agiinom kayo. Saan apulutan tin lutok, bakit? Para kada tayo da ito'y. Ni, itaman pa'y. Nagluto ak. Saan a para iti sa bali a tao? No dikat para iti pamilya ta. Anya tinaknakan mo? Awan mo't gid di. Dalawlawagan lang ti panunot ko. Ha? Adumot tin a sermon tinangag ko kinanang kananatina. Agsisinnukat da amang sersermon kanya. Kat dita ana amiris ko ahustuda, bakit? Dakas tinalabas akin naman nagparabor. Nagbisin mo't ti pamilya, bakit? Ay, wow! Saan adakas ti agbalin ana parabor? Ngam ununa am kumapay ti kasapulan ti pamilyam. Iti kasta, agbalin ana ragsak ti uneg ti pagtaengan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, wow! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, wow! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Kumusta nga'y tilakad mo, Luis, anak ka? Good news, nanang. Kaya't ka di asawon day ta, ama ka-abroad ka maglaangan. Nanang, matungpalan na gitara paap tayo. Ay na, congratulations, anak kaw. Maka-abroad ka maglaangan. Ay, magagaranak launa yun, ama kaigam iti dakkel agatad. Ay nawaw, saan nga imposible day ta ita, nanang. Iti kabita na panahon, mapasamak day ta. Di kasla akto mo dunyan, ano kwa? Ay wana, dakkel ti sweldo ka dyan, nanang. Di mo liplipatan ti mangipawit kanya ka. Wan, awan pagdanaga niyo. Tano maalak ti umuna asweldo. Ipahuit ko adagos kada kayo, nanang. Agabrod ka magayaman. Di mo pa impakpakaam mo kanya ang nag-apply ka magayam. Isumot lagayam akanayon ka abisi. Wan ta iso ko mati isurpresak para ken ka, bakit? Ay nawaw, sorpresa mat nga ibagbagam. Ti kunam, in sekreto yo kininanang, tamo yo asa anak nga umanugot iti kasta a plano yo. Ne, saan apod no tayo ta? Talaga lang akayat ka surpresaan. Para mutlang kada tayo ti kastungar aramidag. Para kada tayo, wano? Para iti arapa api yung agina. Unay ka matan, bakit? Siyempre, para iti masakbayan ti pamilya ta, Siguraduam laang apod mo day tang ibagbagam. Un ka di. Awan rumba nga pagdanagam. Flight ni Luis ita. Saan nyo nga intulot iti airport, dani ka anak ka? Ninanang ti makaam mo amang itulot kang kuana, tatang. Isuda ti nagkuyog ang nagpa-Manila. Sa bagay kaasi lang dagiti ubing mabannog iti biyahe no sumurot kayaw. Day nga rod, tatang. Di bali taplano damat nga rod kininanang natikas jay. Anyat kayat mo asawan. Jak amo ti may papan iti plano da nga agabrod, tatang. Ti kayat mo asawan, insikreto da. Day tatipudno, tatang. Sa dala imbaga kanyak, idi umadani ti flight ni Luis. No daduma kat kasla ni nanang matan ti asawa na.
Si kakit di mo't anak kau. Pudno mo tatang. Isuda adwa ti agplan-plano. Ay nawaw, agkalma ka kanila ang anak kau. No amirisem anaimbag. Para mutlaang iti pamilyayo, ti panagabroad nila kay mau. Saan tayo asigurado, tatang? Kaano nga agsweldo kayo aya? Into no may alawas pa nanang. Ay nawaw, mabayag pa'y gayam. Apay ka di aya. Nalipatam ka day ti kasangay ti putot mo. Kasangay na inton Sabado. Ayuwanan niya. Agselebrar kamay, iso anas ken amang ipawit ka iti kwarta nga aramaten may. Anya ti iluto yo aya nanang. Addan plano, kwarta laeng ti kurang. Bungga day jay, iso anayunam ti ipawit mong tawan. Wala nanang. Apa man na mahalak ti sweldo. Dago sa mga ipawitak kada kayo. Nasaya at mat nga rod no kasta. Di mo liplipatan na, masapul abungga, tapno at damot pakakitaan na anagabrod ka No maipapan iti kasangay ti anak ta, saan mat anas ken abong galakay. No adda sweldom, or nungan takit day. Madiman di kasta bakit? Maminsan lang iti makatawan nga agbirthday ti anak ta. Saan anasayahat nga imutam? Agselebrar kami latta. Ti kanyak laeng kat oray simple. Basta, ited mo kin nanang ti kwarta nga ipawit ko. Tay sunto ti makaam mo amang ibudget. Anya? At damot siguro karbangak amang iplano iti kwarta nagbanlugak. Kasano ang makaurnong tayo? No tunggal agsweldo Ay ka na kat. bakit? Pangaasim ta di mo man kontrahan ti plano me. Kwarta lang data. Masukatan to. Saan adakas ti aggastos? Ngamnas kan nga agtipid tayo. Tasan ang mabalin atong palbiag kat agtrabaho ka dita abroad. O may kayon to ijay balay inton Sabado karay nakaw. Ha? Saan ka di pa'y anaibaga ti manugang ko agayim mau? May papanitian niya, nana. Ti may papaniti kasangay ti apo ko ka. Adaw ti sagana may. Adda pa'y lechon ha? Ha? Lechon? Kano ti naibaga ti gayim ko? Simple lang ang nana. Sana mabalin a simple lang ti kasangay ti apo kaw. Nang runa ita, kat addamot ten trabaho ni tatang na ijay abroad. Ay nawaw, umay kayon to Lechon baboy, tigatangan may. Ibagam kadagiti kabalay ma. Okay, nana. Umay kaminto. Oray dagiti karo bayaw. Pakibagam tumulaang kadakwada. Umisim kamit adani ka anak kau. Kasangay ti anak mau. Ado ti bisita yaw. Ngam na kami suot ka kit din dita. Kasano ang makaisam da tao, tatang? Amangan no adda maibagan ni katugangam no makita na ti kasta nga itsuraam. Dakkel unay ti gastos mi, tatang. Apay, nagdiretso ti kwarta nga impawit nila kay mau. Uwan, tatang. Awan pulos na bati. Tanina lang tinangi budget. Imbagam kumakin lakay mo Tauray kagudwalaan ko mati ginastos yaw. Kasano kuma? Kat agpadamat ti kapanunutan da nga agina, tatang. No anya ti kayat da, isumat ti masursurot. Saan matlaang anasaya at no gastador ti may sa tao. Isuda ti pangibagaan nyo iti kasta, tatang. Si kalatan ipakaawat mo iti asawam, bareng malawlawagan ti panunot na anak ko. Nakitak tilangan ni daddy ka ako marim itay. Madlaw ko analiday anak ko. Wen taribo ka no matigastos dananang. Adong nga minti makan. Ada pa'y lechon baboy. Plano ka no ti asawa ken katugangan na dayjay. Nay, kunak man no nagsasaritaan da? No ni Maridani ka, amo na dayjay ti agtipid. Ti asawa ken katugangan na laang ti gastador nanang. Narigat man ti maaddan iti kabalay akasta. Launay ananang, saan da makaurnong no tunggal agsweldo ni Luis, ket tila adda paggasgastusan da.
Nagawid gaya man ni Luis di Tabalayo, Maray. Wen mare, nagawid, tadwa atawan mo't asaan ang nagbakasyon. Isumot lagayam nga ado ti tao di Tabalayo idilim mabasa. Kasano, kat nagpainom tinalaing nga asawak. Ni kita ama, amangan mo't no inton madamdam akit maibusan ti kwartana. Jak amuan no, adapay iniggaman day a tao. Ay nawaw, apay ngay, di mo amo kat sikat ti asawa na. Di namat nga ron italak ti sweldo na kanyak, mare. Ha? Tapno nawayad akin ni nanang na amangi gastos, kasta ka de? Hangum, awan maaramidak, ta sweldo na dayjay. No pakibiyangak, ibaga na akwarta na dayjay. At dakarbangan na amang igastos no kaano akayat na. Ay, nagrigaten ayati kasta, mare. Anya nga tano ag-beach tayo, nanang. Ay kumabalin lata mo ta anak ko. Ang libre ma. Ay nawo, awan parikot dita. At dapay mo't kwartak, nanang. Mala, ag-message sak nga rod iti group chat tayo nga agkakabagyan. Mano ti budget akasapulan, nanang. Depende numano ti mayat asumuraw. Ag-message sak iti group chat tayo. Ta makita numano tayo nga ag-beach. Sige, tapno makapag-jamming tayo mo't laangan. Ay wala, may salang tibiyag tayo. Iso aragrag sa akin tayo lata. Agpaisulaw na itanako na ayo, nanang. Sige, bagaandak to nung manuti mapantap na amukmag. Ayun gayam, ipakaamom iti asawam tinagsaritaan ta. Amangan no kontraan namanan. Wen, siyak ti makamukin ni bakit ko. San ang mabalin nga iso ti manglapod iti plano tayo ag-beach? Anya ti imay imbaga ni Dani ka anak ka. Ay na, nagistorya manen ananang. Masiksikuran launa yun dayjay agayom ko. Apay kanumanan. Wen ata mano atawan manen tinapalabas. Ngum awan latta tinaipundarda. Mano atawanan nila kay na ijay abroad, nanang. Kaa si laki di ti babae. Nukas ta aklase ti lalaki ti matumpungan da. Nakunayo pa'y nanang. Ngamin, tunggal adda maigaman da akwarta. Saan nga agtal na jay agina, nanang? Gastos da agastos. Inton maibos agparikot da. Nagrigat ti awan urnong na. Nangruna no adda emergency. Day tamot ti pagdandanagan ti kumarek, nanang. Amangan na dapay kwartam dita, anak ko. Bayadak to no maawat ko ti pensyon ko. Igatang ko kumapay iti bagas ko. Day tangarod mo't ti parikot ko, tatang. Apay, awan impawit nila kay mau. Awan, tatang. Day talaang mo't ngamin aggastos ti paglaingan da nga agina. Uray adda iji abroad, kanayon kanu nga ilibre na dagiti kakadwa na ijay. Anya? Manu atawunan nga agtrab-trabaho iji abroad. Ngam aging ga ita, awan pa'y pakakitaan na, tatang. Awan sirbi na nag-abroad, tagdirdirit sumat ti kwarta. No kaya't na di agawid lang ta sikat agtrabaho. Isot mga sikaso kadagitan nakyaw. Kastamat ti imbaga keng kwa na ide, ngam di na kayat, tatang. Kasano nga ron nagprogreso ti biyagyaw. No agwalwaldas mat ti asawa kan katugangam. Ay, diyak amon, tatang. Masiksikuran launay. Iso aday to'y, lumuslosyang da tao. Di mo kinasarita nila kay mo aya. Uray kasaritak, awan denggen na asa uday jay a tao. Wedding anniversary kin ni Luis inton umay abulan. Anya ngay ti planom, Danica. Awan, nanang. Na, awan planom nga agselebrar. Ay, isupay a paggastusan day ta, nanang. Ay nawaw, oray special nga aldaw yaw. Anya ti plano ni Luis aya, nanang. Agawid ka no? Sigurado nga agawid day jay Agawid, intun kwan, agpainumanan dito'y balay. Na, apay ka di aya akasta ka. Kontra umat dagiti aramiden may. Gapo tagastador kay launayan, nanang. Ti kwarta masukatan. Ngam ti biyag tayaw. May salaeng. Iso nga aginjoy tayo kiday. Saan adakas ti kasta akapanunutan nyo? Ngam adalata kumama ko na alimitasyon, nanang. Di ka man nagpakalaeng si Danica.
Nasapa mo ti panagawid mo, anak ko. Diyak ang mo nga agawid kagayam ita. Kapilitan ananang. Kapilitan. Apay, anyat na pasamak. At na napasamak ali of iti pagtrabahwak. Kat may saak kadagiti na ikat. Oray ni pari Armi. Nag-aawid mo tan di tabalay da. Ay, nawaw. Kasano nga rudan ti wedding anniversary kinni bakit mau? At damot kit di kwartak dito eh. Manungay. Yung basit lang da ito nanang. Awan mo't nga may nustong urnong ko. Kasano nga rudan dayta? Saan ka ngagsublan ijay abroad? Awan mo't sublyak at trabaho ijay. Nasken nga gaplay manen ah. Ay, kat agaplay ka manun ah. Pag panunutak pa yan ay imbag nanang. Mano atawan ang nagtrabaho ak ijay abroad. Ngam na eh. Awan mo't na ipundar ko. Kasla nagbambanugak lang ijay. Gagangay na ah. Taaduma ngamin paggastusan tayaw. Apa yan? Di ka matagtagari si ka, Luis. Nagatuti pang panunutak bakit? Kas itian niya? Atuti kwarta na sayang. Nagabrudak agpaiso. Ngam awan mo't pakakitaan na. Awan pulos na ipundar ko. Kasano, kat gastador kamot ngamin. Tunggal agsweldo ka. Kanayon mo nga ilibre dagiti katrabahuam ije abroad. Tunggal agawid ka dito'y Pinas. Agpainom ka dito'y balay. Dayta nga rod. Ay, awan nagdumaan nyo kininanang. Nalaos ti pa nagbabawik bakit? Idi pa'y asang kaibagak keng kang agtipid tayo. Ngamtang ken ulo kamat. Di nakipangag. Uray agbabawi ka ita. Awanen, naladawan, tawan mo't ten trabahom ije abroad. Pagadalam laangan dayta napasamak keng ka. Awan ka di pa'y ti agpamiteng. Awan pa'y kabsat. Nay, apay akas ta ti itsuraam kabsat. Naliday kamay. Uwan ah, tanag-awi dun ti OFW nga anak ko. Ay wan, nasalaw ko ni Luis idi na minsan. Awanan trabaho na ijay abroad. Ay, Mabalin mo't siguro nga agaplay manan. kuma, ngam di na mo't kayat. Agsubli kami manen itisigod a panagbiag may nukastoy laeng. Ay nawaw. Ay, awan mo't nga rod na ipundar maray. Awan pa'y urnong na. Manulaeng matinyawid na akwarta na. Pagbayad pa'y iti utang dayjay. Kasta talaga ti biyag. Awan permanente maray. Ngam no ada ngamin maiganan nyo a kwarta. Saan anasken agastusin nyo amen. Sursurwan tayo ti agurnong para iti masakbayan tayo. Tanarigat ti agbak to zero maray. Anyat imulam iti gardinyo na kaong. Kamatis tatang. Ada si Milyam. Naka-order akong tatang. Barang matsyambak man ti mayat apresyo. Ay wadlat taa. Sugal mo't laeng taggardain. Sakit na rigat ti trabaho dito eh. Aganos tayo, tasantay mo't anaianak abak nang. Basol ko mutlang ah. At dalang arudon ti na ito dagundaway kanyak. Tapno mapasayaat ko ti biyag mi. Sinayang ko pa ilang mat. Kanya nga ita. Back to zero kami manin. Pagadalam tinapasamak baraw. Aggagat ka manay. Kat no dumteng maninday tagundaway. Pangaasay tadi mo kumamot tin sayangan, anak kao. Anay ko, nagsakit ti pagpakik. Bakit? Anay, Ano sam ah? nagrigat lakit din taggardeng. Dayta nga rod ti pinilim. Imbes nga agurnong ka edi naka-abroad ka. Saan taday tamat mangigastos iti kwartam ti impang runam. Bakit? Para iti masakbayan tayo kunam kanyak. Ngam edi naka-abroad ka. Awanen, nalipata mo dagiti saong kanyak. Bidot ko dahi jay bakit? Kita ma, amangan no inton madamdama kat bisyo matan ti isarunom. Amangan no maliwayam matan tagardin mo. Saan na mapasamak dahi ta bakit? Ay na, siguro adwam laeng. Tanuragragsak ti adda iti panunot mo. Awan latam mo. Talaga asaanan nga agprogreso ti biyag tayo. Saanan bakit? Manipo dita. Ti masakbayan ti pamilyata ti ipang pangrunak. Ay, nawaw! Sursuruan tayo ti agimpen ken agurnong para iti masakbayan. Liklikan tayo ti gastos agastos. Wenno pa nagwaldas iti kwarta. Nang runa no saan met akasapulan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw!
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, nagadumot tanday ta alupot, kas kada kumkumpurmi dita. An-an mo dagita? Ilakok man laya ading ko. Ilakom kunam. Wen, ag-online selling akman mo, ta isupay no adda maurnong ko. Isulatan ti part-time job ko, kabayatan ti panagadal ko iti kolehiyo. Adala nga rudin ititid na ng kinitatang allowance ta. Pakurangan pa'y day aya. Mayat latamot ano adda bukod ta a source of income ading ko. Di ka mabain iti kastangar aramidom? Ay nawaw, iti anya aga po, kat saan mat abasol ti ag-online selling. Tulungan nakman ket di nga agla ko. Mangi-post ka mo't iti Facebook mo, tamangan no adda friends mo amayat agumatang. Ay, masadutak. Ala, itagkalat nga ruden kadagiti post ko. Ay, pangaasim amanang. Di itatag kadagiti post mo. Nakababain kadagiti maistrak no makita da. Sakat friend ko ida iti Facebook. Ikan ka mat iti commission mo. Saanon? No kayat mo ti ag-online selling, si kalaang di iraman. Ang mga numakita ti tattao kat panunutan dang agbibisina. Dagiti gagayem mo manen ti adda iti ruwarli, anak kaw. Urayan dak nga rod nanang. Sa dino manen ti papananyo aya. Basta adda di yun sa lutsudan no sa dino. Imbes at Ay tulungan na, ni... pangaasiyo man nanang. Di yu ipilit ti kayat yu. Diyak kayat day ta nga online selling. Nakababain nga ta. Day talaang mat agbulbul-akbul ti amom nga aramidan. Anya nga rod kat awan mat daddu mga aramidek. No di mo kayat atulungan ni manang mo. Sumurot ka kin ni tatang yu ijay garden. Ay nawaw. Diyak kayat ti mapan ijay nanang. Na, sayang ti aldaw no kastalaang. Ni nanang mat. Amuyo ajak kayat ti agtrabaho iti garden. Kan may sa, sensitibo ti kudil ko. Ang mga numapanak ijay kat ag-allergy aktumanen. Anya, Online seller mo't gaya man ti kabsat mo, Cherry. ni, jak mo, friend. Ay nawaw, apa di mo amo? Nakitak dagiti pupus na iti Facebook. Kat reseller mo't gaya man ti may sa supplier ko. Ni, apay ajak makita dagiti post na. Ay, dayta ti jak amo, friend. Amangan mat no in black na kon. Mabidlaeng, tay pakitakin ka ta account na. Agraman dagiti iris-resel na alako ti supplier mi. Alaman, friend, amangan no in black na nga agpayso ti kabsat ko. Aday tao, kitaan, friend. Aywan, saan ko a friend day ta nga account na Ag-online selling mat gayam kat. Idi ibagbagak at tulungan nak amangila ko kadagiti lakok ta ikak iti komisyon na di namad kayat. Hay paidam day ta ang kabsat ko. Wanaklakit din na amom. Saan pa'y gayam? Agpasentro kan samat ita ading. Wan, apay ko ma. Mabalin apakidrop mo pa ilaang dagiti order da kanyak. Idrop mo iti dropping area. Ay, saan Ay na di ka madanagan ta ikan kamot iti gunggunam. Tapno sa anak kumamot amatakta. Sapay nagadot ipadrap na. Nakababain nga ta. Oo, anya tinakababain. Ay, diyak kayat ti agbagbag kat iti dakkel nga eco bag. Nalagan laang dagitoy ading. Oo, kita Aguray man pa'y tapag panunutak anasayaat. Tulong mo kumamot kanday ta kanyak. Panunutak pa'y anaimbag ko na. Tama nga numataktakak mat iti pagnak. Inton alas 10 pa'y matkit di nga agrubwatak.
Sulod ko pa'y laang dagiti order iti ayan ni Kevin agayem ko. Tagpasentro ka no itananang. Nay, kunak man no impaw it mo day ta iti kabsat mo. Kumaan, ngam di namot inala nanang. Anya, paidam ken high pride mat ngamin day di alaya. Nagpasentro lang arudan. Di na pa'y mula inala dagita. Di bali latan ananang. Sa bali mo't ti ugali day di akabsat mo. Bayan tayo latan nanang. Saan tayo mangarod a kontrolado ti panunot na. Nasakit laang tapaidam no may papankanyak akabsat na. Okay laang. Ay, addaman siguron inapalan na ka. Mariknak mo't nanang. Sipod pa'y idi kat paidam day di akabsat ko. Di na kayat ti tumulong kanyak. Ay kayat na pa'y atulungan ti sabali a tao ngam siyak akabsat na. Kakumpetensya siguro ti panagkita na kanyak nanang. Nagalas akitaan dagiti agkakabsat nga agkikinumpetensya anak ko. Malah bayam, bagbaga akto ti kabsat mo. Apay akasta kamot si Kalea. Ay nawaw, apay manan nanang. Kasangsangpot ko laang ngam kastamanan ti ipasungad yo. Apay adi mo indrap ti order dakin ni manang mo. Ayun! Apay dayjay, nalipatak mo na agpayso. Di ka ba? Ay na, agpaysot ibagbagak nanang. Talaga ang nalipatak ti maipapan kadagita nga order. Ay na, rason mo laang dayta. Katsuri, ano man naglipat ti buridak nga anak yo. Anyat basol ni manang mo ken ka aya. Apay ano may papanken kwa na. Kat paidam ka. Ngam no sa bali a tao, saan mag? Ay, agsarita tayo tulaangan inton madamdama. Aginanaakpay, tani, nabanugak iti biyahe. Mapana kon iti silid ko. Usaram ka di pa'y dagito'y abag kan sapatos, Leia. Nakitak ngamin nga agkaiwara. Kasla di mo matan us-usaran. Anya ko maitakang ka no us-usar kweno saan? No okay lang kan ka. Alaak man ta usarak. Ay saan? Dayta ti saan amabalin? Intet ti kasinsin tayo dayta abag para kanyak. Apay mat nga alaam? Kunak ano saan mon nga us-usaran. Di mo kutkutsin dagita. Ngamin, saan apara kang kadagita? Ilabaklat tangarudan tapno saan anakataptapok no idulin mo. Saanan? Mutoy man dagita sapatos kang bag. Di mo bibiyangan. Tama nga nung maperdipay. Anya? Saan ba't nagsarasarita jay dua bakay? Idi pa'y kalman iti malem lakay. Ay nawaw, iti anyaga po kanumay. At dadida nagkinaawatan nga agkabsat. Paidam tumo nga min jay maysa. Sino ang may isa? Asino kumapay, ni Leia di na kayat atulungan ni manang na. Inton kwan, nagadua sa una. Uray siya, mariknak akagura na mo't ti kabsat na. Awan mo't siguro ti basol ni Cheriken kwa na bakay. Awan mo't kit de lakay. Talaga laang kit di asabali mo't ti ugali day jay nga anak ta. Dayta tinarigat kay. No saan nga agkaalaan dagiti anak ta? Wen nga rod lakay. Amangan no adap apalan jay maysa. Isu nga adayo tirik na iti kabsat na. Sapay la kuma, tasan apod no dayta nga atap mo bakay. Saan anasaya at kadagiti agkakabsat, tagiin napal. Nilaya jalim mabasang. Isumat nga min. Ay nawaw, apay akas jay. Di na kamot kinasarita. Ay na, talaga adi nakasarsarita. Takagurgura nakday ta akabsat ko, friend. No may papan kanyak, talaga apaidam ken high pride. At dalaki di apalan na ken ka. Anya ngay kumati apalan na kanyak. Ti kinalaing kan kinagagat mo siguro Banag adi namot maaramid. Ay, sabali man tirik nak, friend. Dagiti kakabsat tayo kumati numero 1 at tumulong kan mang suporta kada tayo. Ngamjak pa'y napadasan ti kasta. Anu samlatan ti kabsat mo. Dumtang tulat ti aldaw nga agnakam daytoy. Amangan no adda amom apaggatangan iti cellphone. Ijay sentro Ti kayat ko asawan, ket no adda amom nga agilaklako ijay. Ni Auntie Jenny, friend. Anya a cellphone nga tatigatangag. Mano ti budget mo ti taya? Tay umanayan ko mati 10,000. Isulaang ngamin ti kwartak. Ibagamlaang no kaano anawaya ka.
Tagkuyog tama pa ni Jai. Tapno makita mo't lang iti personal, kan tapno makapili ka. Saan na tanga taalukwan ni Antim? Sana kasta na antique friend. Adda nga tadagiti negosyante akas jay. Uray inuulbod, ibaga dalat na, tapno at dalaang malako na. Awan pagdanagam, tasan akasta na antique. Saan nga ulbo day Jai? Mala, isurum to nga rod ti pwesto na inton Sabado. Okay, dagasindak lang ijibalay. At damat baro a cellphone ni Manang Cherry. Nakitak nga ro dayjay. Asino tigi matang iti dayjay tatang? Da kayo? Ay nawaw, isua. Uho, pangalaan na kumangay mo't iti kwartana. Nagagatmat ni Manang Mau. Kit-kitaam nga adutila ako na dito'y balay. Kasla imposible lata mo't tatang. Awan imposible iti tao ang nagagat. Siguro, ninayunan nyo ti kwartana dayjay. Nay, saan Saan di mawat ni Manang mo kada kami kininanang yaw? Ken maysa, awan mo't laang maitid mi akwarta ken kwada. Tawan pa'y mo't maila ko anatang. Siguradun nyo la ang apod no ti ibagbagayo tatang. Tano saan? Saan ko nga aramid ti agulbawd anak ko? Amom dayta. Anya jay mangmangag ko nga isyukan ka, agraman cellphone ko. Ay nawaw. Tapno amom, nagbanugak ti kwartaan na igatang iti dayto a cellphone. Saan ko adinawat kadananang kantatang? Oho? Ay pangaasim saan man asyak ti pagatapam iti dakas, tatalaga nga aga patanukas na lang. Ala, wunan. Ginatang mo, no ginatang mo. Pagpupudutan nakman ngaminan ako nak. Tapno awan maibagam. Aguli makaklangan. Di bali taamok mo ti agpaiso. Ay na, ay jak amukan ka, Leia. Ni, apa yan tatang? Kasla naunag ti pampanunutin nyo. Adnan samot pakariribukan nyo. Ay, lugi man ti gardin tayaw. Ni, kasano napasamak day tatang? Napiste mo't nga raw. Kasano nga rudan ngay day ta? Parikot manen Sakit agad adal pa'y laang ni Leia kabsat mo. Naimbaggan ka tanalpas mo mo't ti kulehiyaw. At dapay yung trabaho. No kayat nyo, mabalin mo't nga ikan kayo iti pagpuunan nyo, tatang. Ay nawaw, saanin? Panagkunak kat dayto yun ti panawan, tapno bumawi akada kayo, tatang. No awan kayo, no saan aga po iti sakripisyo yo, awanak mo't iti ayan ko ita. Kasano ang makaurnong ka, no ikan na kami kinanang mo iti kwarta anak ka. Di ang trabaho akmanan, tatang. Ituloy ko matlaang ti ag-online selling, ta isupay. Adda mabayadan iti pagadalan nanang. Ay, sapay na iranamot nga awan kwarta tayo, anak kaw. Ay nawaw. Nasken abayadak dayjay nanang. No saan ko mabayadan? Awanen Ang mga no saanan matuloy day ta pa nagturpos ko. Bala, di ka madanagan. Kasaritak ni tatang mo. Ibagakken kwa na taag diskitar. Makisarita iti supplier tayo no agpautang dapay. Rumbang lang Ipaayo dagiti masapsapul ko ta anak dakmot. Isungarod nga ipampamuspusan mikin ni tatang yaw. Asap nanang. As soon as possible. Tanasken makabayad akon. Kasapulan yun samot ti kwarta, nanang. Ay, kwa, anak ko. Nangugko ti saritaan nyo kinileya itay. Kat kasapulan na ti kwarta, taada ka no bayadan na. Sakit bankrupt mo ti garden nyo. Ay, day tangaro, danak ko. Mano ay atinasken abayadan na, nanang. Mabiit lang ta ipakita kun ka ti papel ang nakailistaan ti babayadan na iti pagadalan da anak ka. No adda ka sa pulan nyo, di kay agduado amang ibaga kanyak nanang. Ay, siyempre, mabainaken ka. Nang runa pa ay kat paidam day ti akabsat mo. Jakmot kayat ay nananang, uray paidam ni Leia, kabsat ko lata day jay. Tulungak lata, jak kayat amakit kita amariribukan kayo kinitatang. Ay na, agyaman naklaunay no kasta anak ko.
Adto'y tilistaan dagiti nasken abayadan ti kabsat mo. Adda inted ni manang mo apagbayad mo, Leia. Anyat ko na yun, nanang. Ni manang tinangted iti pagbayad ko. Wen, Adda ni manang iti salas. Sigurado ang makita na no alaak ti kwarta nga inted na. Kat ang mga no anyak pa iti panunutan na. nay apa yan? Awatem ti kwarta nga iyaw-awat ko ah. Hay! Saan ko akasapulan day ta kwarta, nanang? Ay nawaw, kasano asaan? Kat naibagam nga addanas ken abayadam iti pagadalan. Wan, ngam tayo kumamat kwartayo kinitatang ti itadyo Saan ko akasapulan ta kwarta ni manang? Pangaasim man tadi ka na arti dita. Di ka pa'y agyaman, taada ti kabsat mo amang tad iti pagbayad mo. Saan ko nga awatan day ta, nanang? Malangarod, makamu ka. No di mo kayat, isublik ti kwarta kinimanang mo. Nangatula unay mo ti pride mo. Ni manang ngay, nanang. Nagrubuatan, adda trabaho na ita. No kasta nga rod, itadyon ti kwarta kanyak, nanang. Ay nawaw, kunak man no saan mo akasapulan ti kwarta ni manang mo. Kunkunak laang dayjay, nanang. Anya? Adda ngamin ni manang itay. Nakababain mo't kang kwa na Sigurado nga adda maibaga na dayjay no kwa. Ay, dayta ti bagbagakot. High pride ka launay. Imbes asika kumati agpakumbaba. High pride? Saan mo't Agan nadakla ang anya. Itad yung ti kwarta, tanas kan makabayad ako, nanang. Kasapulam mo lagayam. Pakipot ka pa'y laang itay adda ti kabsat mo. Ay, nawaw. Agyaman naklaunay iti kwarta nga inted mo, manang. Ni, kunak man no saan mo akasapulan ti kwarta? Kinapudno na. Inalak mo laang kininanang, tatalaga akasapulak. Okay. Agpasentro ak ita, manang. Amangan kunak no adda ipadrap mo nga order. Kas makita kat busy ka iti trabaho. Dayta nga rod, saan ko pa'y anaipakdag iti order tamakumi-kumakmat. Itid mo ti listaan, tasya kun ti mangipak, manang. Ay, nawaw. Sigurado ka? Wen, manang. Okay la ang kanya. Tapno makabawi akmat kang kaan. Alaman nga rod ading ko. Si kapay laang ti makaam mo amang ipakken mangidrap. Tani busy ang talaga. Okay, manang. Agyaman na ka. Di ka madanagan. Ikan kamot itigungunam. Ay, nawaw! Kas agkakapsat, panunutan tayo ti pagimbagan ti tunggal maysa. Liklikan ti apal kan kinapaidam. Ag ti tinulong kan agsisinuporta tayo. Iti kasta, agbaligi tayo kas maysa a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Busy ka, Mare. Kas makita mo at Marisandra, adupay ti daitak itangal daw. Apay ka di? Ipa-adjust ko kumadag ito'y pantalon nga inted ti ipag ko. Lawlaw ngamin kanya. Sakit magustuak ti tela na. Mabalin latamot, Mare. At dapay remedyo na dayta. Mano ti singir mo, Mare? 150 laang ti may sa Mare. Natrabaho mo ngamin ti ipapaaramid mo. Ay nawaw, agasam man ta 150.
Nagnginamutan, Maray. Sige, oray 100 laang takumare ka mat. Nanginalat ta day ta asingir mo, Maray. Ne, manungay ti kayat mo, Maray. Saan ang mabalin ti 20 pesos, Maray? Ha? I-adjust mo laang, mat. No kayat mo, disikan ti mga ramed. Libre laangan, Maray. Ipausar ko laangan ti makinakken ka, tasikan ti mangyadyas. Saanan? Mangkita aklatan iti sabali apang i-adjasak. Ang mga nuad dapay dat dumaan na laklak ti singir na ngam iti sika. No para kanyak kat nanginaunay ta 100 pesos. Anyat gagaram nakaw. Mano ti singir yun no ipa-adjust ko ti pantalon ko, Nana Almira. Dua pantalon da ito'y nana. Ipa-adjust ko laang talawlaw mo't kanyak. Magustuak ngamin ti tela na. Sakit adumot tinakapila nga aramidaw. Ay, sayang mo't nga rod. Ano kasta nana? No kayat mo, ipadas mo ti mapan iti ayan ni Bete. Ang mga numasango na. No siyak ngamin, nasken nga aguray ka itinabayag. Tane, ado tinakapila amadait. Sakit agmay-may sa aklaang. Mano nga tamat ti singir na, nana? 150 na kong. Nalaing dayjay amang irimidyo. 150 ti dua, nana? Ay saan 150 ti maysa na kong. Ay nawaw, nagnginamot din, nana? Nalakalaang day tanak kong. Nangingina ti singir da numapan ka ijay sentro. Saan gaya man, nana? Saan kun nga ipa-adjust ti pantalon ko? Ala, adakan ka day tanak kong. Saan ka madkit di apilitan? Nagbit ka mo tan? Nalpasan? Naipa-adjust mo, bakit? Saan ang natuloy lakay? Ne, apa saan? Ipa-adjust ko kumaa nga managbabawi Ay nawaw, apay mo Saanan takasanaw? Nakangingi na ti singirda. Manuti singir daya. 100 to 150 ti may sa pantalon lakay. Mabalinin da ita. Nangingi na ije sentro. Anya ang mabalinan? No para kanyak, nanginalaunay day di asingirda. Nangina ti makina. Kasapulan da pa iti sinulid. Agusar da pa iti kuryente. Ken bayad ti panugdaan ang i-adjust. Sulit ta 150. Sakit pantalon mo tayo pa-adjust mo. Saanan kunak lang arudon? Isupay kit di paggastusan dayta. Para adjust laang 150 ti singirenda. Overpricing lakay. Anya tiar aramiden ni Dinis di tabalayo, nana. Impatarimaan ko tinaperdi adurnab may nakaw. Ay nawaw, saan nga amo ni tata undong timang tarimaan? Impadas na ngam narigat kanumot, di na nabailan at tarimaanan. Naa, sursurwan na ngamin tapno saan kay amagastusan, nana. Sakto lang mutkit day ti singir ni Dennis, tatalent mut day jay. Wan ang may mayatlat tano at damat amo ni tata undong. Les gastos pa'y, nana. Saan asayang ti kwarta? Awan mat nga rod tools na, kankas na ko nakitayon, impadas na, ngam di na mat nabailan at tarimaanan. Nagadu at tutorials iti online, nana. Ibagam kit din no anya ti umay mo gatangan, di mon bibiyangan tadurnab may nakaw. Awanan, natnagmanan ti cellphone ko. Kat, na LCD manan. Un nga rod bakit? Ay nawaw. Apay mo ngamin adi mo an nadanday ta a cellphone. Aksidente anat nagbakit. At dangatan ni tata ambo balay da. Naa, ipatarimaan mo kung kuwan na ta cellphone mo. Una, tadyang mo't amo atarimahanan. Sayang la ang ti kwarta dita. Anya, Sursurwam laangan no kasano ang matarimaan day ta a cellphone. Tapno saan nga isupay agastos. jak nga rod amo no kasano bakit? Jak mo't kayat ako dyan. Tama nga no adda ama per day. Sigurado adakkel tumanan ti singiran dakeng ka. Di ka masayangan iti kwarta aya. No nasaya at mati serbisyo da. Jak amukang ka, Jojo. Kat, naipatarimaan mo. Wen bakay, nalpasan. Sino katanda ti LCD? Mano ti siningir na kang kangay. Di mo saludsudan no manaw. Di bali ata binayadak mo ten. Ay nawaw. Nangina siguro, iso at di mo maibaga no mano. Sakto lang. Naa, sakto laang, ngam di mo matibaga no mano.
Wen ata sigurado nga ibagam anangi namanen. Natural! Narigat ti agsapol iti kwarta. Isu anas kan nga agtipid tayo. Dahita nga rod bakit narigat ti biyag. Madimot lang tagbalin abarat. Nas ka na bayadan tayo ti umno a serbisyo nga ipapayda kada tayo. Tagpapada tayo nga agkasapulan iti kwarta. Agpapada tayo amang mangan bakit. Apaw! No agsasao kunamatlan na sinaw. Di mo man ngamin tagidak sin timbagak. Awan dakas akayat ko asawan. Day tamat ti Jack kayat kang kakat. Kas kalabak nang no aggastos ka. Adto yung tigat-gatangam, Selena, nakong. Agyaman nana. Ayun gayam, imay ka din ni Marisandra dito'y ayan mo idi na palabas nga aldaw, nana. Wan, umay na ka no ipa-adjust ti pantalon na. Idi imbagak no mano ti singir tayo. Nangina ko na nakitin. Napan kanumot laang iti ayan ni Nana Betty idi na minsan nga aldaw. Ipilit na kano a 50 pesos laang ti bayadan na. Ay, talaga abarat day jay agayem mo. Launay anana, anya nga iti imbaga ni Bete, di na kano innala talugi, nana. No di na kayat ti agastos, isulatan ati mangyadyas, isumit ti kunak, nana. Ipausar ko kumatimaki nakken kwa na, tapno mapadasan namut, ngam di namut kayat, tadi na kanumit ammo. Saan adakas ti agtawar, ngam no daduma, sobramot nga minon ti kinabarat day jay agayem mo. Gimatang ak iti washing machine mo, bakit? Fully paid day talakay. Ay nawaw, siyempre amumait, sa anak ana irwam iti utang. Kasapulam dayta, nang runa pa ita matutudo. Kantap no di kamot lang mabannog ang mangigilgil kadagiti murang ta. Hay, agyaman naklaunay lakay. Naimbaglaangan ta na panunot mo ti gimatang. Ay, wan mo ta. Mabalinan ang mausar dayta. Wain, mabalinan bakit? Iso te usaram no aglaba ka. Ngam anadamlaang, tapnusan ang mapirda dagos. Aglaba akman nga rod ita. Sika nusan ka nabannog, mabalin latamay. Irwar mo nga rodan dagiti murang ta. Mapanak labit gumatang iti sabon kan fabric conditioner. Adda nila kay mo nakong. Ay awan anana, ada trabaho na ita. Sa bagay, adda kamot kit di. Inyag kulaang to'y order na anateng. Ah, si kagayam tinagurderan na nana. Wan, siyak nga road. Mabit laang, taala aktibayad na. Ang mga no adapay delivery fee na dayta. Ah, awan mo't kit day, ta saan mo't unay nga adayo dito'y balayo. Nasaya at mga rod no kasta. Nay, washing machine nyo day jay. Wan, kabarbaro dayta a washing machine may. Kagat-gatang nila kay ko, idila na panalawas. Nasaya at mo't ta napanunot na tigimatang. Saan kan amarigatan amang igilgal iti murang yaw. Ay wala, kasapulan tayo mula ang ti-spinner, wino dryer, nang runa ita pa nagtutudo manon. At itibayad ko na. Kitaan nyo ang mga nusingirin nyo manon nila kay ko. Ay nawaw, sa anak mo't akasta, anak kong, sa anak arupat kwarta. Umay kapay man dito'y lakay. Apay ka di bagay? San pa nalpastar aramidot ditaw eh? Agawaam, tas an amalpas ti panaglabak no kastoy laeng. Apay ka di aya? Apay nga ta kastoy? Tanya? Saan maten nga agtayak day ta a washing machine? Ne, anyat na pasamak nga eh. Jak amo lakay. Kala at matasim mardeng. Idikwan, saan maten nga agtayak? Amangan mo't no sinubraam ti lupot ngayong kargam. Ay, kwa lakay. Ne, madimot nga agpaisaw. Tarimaan naman kidi. Kita amno anya ti parikot lakay. Sakit saan kumat akabisado ta agripir iti washing machine. Amangan kit dinukutsik kat karkaro ang mapirday. Ay nawaw, kanayon laangan adi mo ammo. No ipatarimaan mo dayta, dakkel tumanan ti singiran dagiti manang gundaway at tao. Saan tayo nga rod nga agpapada iti paglaingan, bakit? Hay na, siyak man laangan ti mang tarimaan. Kanayon laangan akasta ti ibagam kanyak. Alaman nga raw, tarimaan naman, no ka ba ilam? Hay! Nagre
Di kat lakit din ang matarimaan dahi ti a washing machine. Asino nga minti nang ibagakin ka analakalaan? Di ka man manaktaksi ka, Jojo. Ay nawaw, aging ka dito agad. Ay na, siya kun ti makaamo kunakmat. Isungarod nga agbuy-buyak iti tutorial tapno saan ta magastusan. Manong aldaw na kastatar aramidam nga maginggay ta. Di mo pa imot na tarimaan. Makauray ka mo ngamin ah. No imanugot ka kung mga ipatarimaan ko dahi takin ni Tata Daniel. Di nasayaad ko ma. Awanin pagparikotam. Ngam, agbayad tamat iti dakkel kang kuana. Agbayad ta. Ngam saan tamot amatakta. Ay na, basta. Di nakpakibiyangan dito. Ay na, agpampanog ka laang. Bakit? Amangan ko no nawaya kayo inton Martes, Tata. Apay ko ba nakaw? Ipatarimaan ko man tinaperde washing machine mi, Tata. Ay wala, mabalilat tabay. Kat no kilaan kada kayo. Mabaling ka di ada kayo timapan ije balay, Tata. Dakkel ngamin ti washing machine mi. Jakmut mabagkat ay jay. Mabalinlat tamay, nakaw. Umay kayo itong aro din ton Martes. Urahin kayo, Tata. Anya nga oras ngay. Uray alas 9 iti agsapa. Tapno awan ni bakit ko ije balay mi. Ay wala. Ang mga no ibaga na anangina ti singir kaw. Wan nga ro, Tata. Sakit agpakalaing mat ni misis ko maminsan. Di na kaya timang tangdan itimang tarimaan tagastos ka no. No kakasta bambanag. May mayat lata no ipatarimaan tayo kadagiti ekspertaw. Tapno ang muda baraw. Isumot lang ti kunak, Tata. Agpaiso agastos ngam at least saan mo't amataktak na tao. Tulong yumitla ang inday jay kada kami. No tangdanan na kami. At damot panggidan may. Matuloy mo't lang ti meeting yo itabakit. Ay nawaw, ada yung baga kasaan aya. Saan kamot ngamin anak kasagana kat anyat orasan na Alas 8 pay lang mat. Amangan numala daw ka. Naa, apay akasta ka aya. Agap apura ka, katsyak mat ti makimiting. Saan mat asika? Saan mo't bakit? Madanagan ang laang tamangan numala daw ka. Nakababain mo't kadagiti kakadwa mi jay. Di nakpakadanagan, ta sa anak amala daw. Amok ti oras. Dahil tamad ngamin washing machine. Ada marod na buyak at tutorial iti YouTube iti rabi Ipadas ko ta ang mga nuday jayan ti solusyon. Anya? Muttoy man kiti day ta screwdriver. Agawaam, tani, mapmapanan ti oras. Si kamot ti lumabas pare, sa dino ti papanam, Iti ayan da Jojo, mare. apay ijay. Tarimaanag ka no, tinapirdi a washing machine da. Ay nasurok ang makalawas sa mutin at tartarimaanan ni Sandra Dayjay. Ngum aging gaitakot saan pa'y anatarimaan. Saan mo't ngamin analaka? Agbuy-buya ka no iti tutorial iti YouTube. Masapula kompleto ti tools mo. Kanamumot lang tan aramidam. Dakila tulong dagiti tutorials. Ngam no agdadamo ka, marigatan ka lata. Agpaiso dayta. May mayat lata no expert ti mga ramid. Tamangan kit de no karkaro ama perde. Nalpas mo ti meeting mare. Agmerienda tayo pa'y iti ayan ni Mari Estela. Saanan, Maricelina? Da kayo laangan, tao muna ako nga gawit. Ay nawaw, agdardaras kan samot mare. Wow, hinta da agur-uray at trabaho ije balay, Mare. Anya at trabaho. Ti washing machine mi at tartarimaanak Mare. Ay, kunaklakit din nun na ipatarimaan yun dahi a washing machine. Saan pa'y nga road, makalawas mo tan asa anak ang naglaba. Naurnungan dagiti murang may. Una yan dahi ta ang panagtipid mo mare. Nangina nga road ti agpariper, Mare. Winangam kita ang manday ta. Adumit lang titaktak mo. Nay, aglablaba ka mo't. Wala, tanaurnong timurang tabakay. Asino ay tinang tarimaan iti washing machine? Inayabak ni Tata Daniel. Ay nawaw, impariper mo, adi mo imbagbaga kanyak. Wala ata sigurado akong trauma na yun. Sakit kasapulan dati washing machine. Mano ti binayadam ngay? Di mon salutsudan naman oh. Naa, nalakalaang kang Dahil kati. tati jacket yun kakait. Amom lang arudan nga dadaduma apakausaran ti kwarta. Ay na Sandraya! Agpanunod ka mamay! Makalawasin na tartarimaan ng data washing machine. Natarimaan mo ka di mo lang. Saan may? Basol mo tadi mo amo timang tarimaan. Ay na! Jack amukin ka! Hindi ta ka man langin. Ang mga luwan niya pwede may sawang kukin ka!
Gimatang nila kay mo iti dilata itay. Ita, gumatang ka manan iti sidaan niyaw. Sabali ti kaldero na. Sabali mat ti kalderok na. Ay nawaw, apay ngay, At dadimin nagkinawatan. anya manan. Ti maipapan iti repair ti washing machine mi anana. Anya, Ay, makapa-stress nga rod nana. Sigurado adakkel man ti binayadan na ijay. tinapatag kat natarimaanan. Wan angam saan kami mutin anak katipid nana. At least, saan kayo mat amataktak? Day talaangan ti panunutom, nakong. Husto laang ti inaramid nila kay mo. Tulong tayo mat laangan akadagiti kalugaran tayaw, aday tamang tarimaan iti naperdi agamit ti pagbibiaganda. Mangidasara ko iti kanan talakay. Nagluto ak iti sidaan ta. Saanen anasken nga agluto ka pay. Sa anak pa yung mabisin. Agingga ka di ita kat kagura na. Medyo umadayo ka man pa'y kanyak. Suri nga minen Dua alawasen adinak kinasarsarita. Dahit nga ugalim ti kagurak launay. Suri nga ruden. Pakawanan nak kumamutin No ikarim kanyak asaanan ang maulit ti kasjay. Pakawanin ka. Saanen lakay? Ang mga nukon kunam lang dayta. Ang mga no daman mapirdi dito'y balay. Ay nasaanen lakay. Maawata kun ti puntom. Sigurado ka? Wan lakay. 100% sure. Hala. Mangidasar ka nga rudan iti kanenta. Kaya't kadi asawan day taan na pakawan nakon? Uwan na. Una yan. Nagkadumot tun dahil takis mo. Naragsakak lang amin. Tanasaya at manantilin na nganta. Agyaman aklaunay lakay. Ay, nawaw! Tunggal may sa kada tayo kat ada paglaingan kan pagkapuyan na. Kat no adda saan tayo nga ammo, saan mat adakes nga agpatulong tayo. Ibaba tayo ti pride tayo, tapno agbalin anaragsak ti pamilya a binukal tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Mariana, right? Siyak nga rod. Mariana tinagan ko. Kinapudno na. Sa anak ko mga agtrabaho dito ikat. Ngam, Ngamjak ngamin kayat ti agtrabaho iti ibagbaga ni mama apag-aplayak. anya tinalpas mo eh May saak nga engineer. Wow! Agpaiso ka di. Tangiwat mo. Ay na, ngam, agpaiso ka di. Diyak amo amay sa kagaya nga engineer. Awan mo't ngamin makita nga ipupos mo. Wan, engineer mat tinalpas ko. Ngam di mo dakdakamatan iti uray asino man Low-key akla ngamin a tao. Uray ni boss, saan na nga amo ti maipapan iti dayta abanag? Ta saan ko nga inayon iti resume? Nagtrabaho ka kasmay sa nga engineer. Dakdakkel to ti masweldom no kwa. Okay la ang kanyak ti agtrabaho ditoy. At least, sa anak amarigatan. Narigat mo't lang ti trabaho iti office anya. Anya ti Facebook mo, ta i-add friend ka iti personal account ko. Kumusta ti trabaho, friend? Nasaya at mat, nasingpat ti boss ko. Di adamat ang gayem mo ijay. Ay nawaw, syempre awan pa'y makalawas ko iti trabaho, ngam adati na amamok. Anya a coffee shop nga minan dayta, friend?
Di mo matla ang amon sa dino. Basta ijay. Tamapan kami man agkapi kadagiti katrabaho no day off me. No siyak tida kayo, ak kita kay laangan iti sabali a coffee shop, friend. Naipatmatla ang ngamin ijay. Sigurado adiyo ma-enjoy. Ay, kasta aya, friend. One friend, ak kita kay latan iti sabali. Nagadumat kit diti coffee shop dito syudad. Adu ti pagpilyan nyo. Nakita tiin may di iti Facebook mo, friend. Dayjay ka di? Throwback picture lang dayjay. Iti sikat nga universidad pa'y gayam tinag-eskwelaan. Katuan mat ngamin, italaan na amuam aya. Nakapimpintas kayo ti daydi aladawan. Sana olatan at da tinalpas na. Apay si ka? No siya, high school lang tinalpas ko. Awan ngaming kwartami. Uray at dadagiti pampublikong universidad. Awan pagbayad mi ti abang. Kanda dumapay masapsapul no agadalat. Ay, kaasi ka mat ano kasta? Naimbagyan ka Tagpada professional dagiti dadakkel mo. Kanadapay adal mo. Panagkunak kat adu tinapimpintas ng oportunidad para ken ka. Adung agpayso, ngam dito iti kayat ko apagtrabahuan. Agtrabaho takit din. Saan tan apagsaritaan ti maipapan iti day taabanag, friend. Ang mga no adda makangag. Kumusta ti kasasahad ni Mariana ija syudad Kabagis? Naka-apply ka din? Wen, kabagis. Anya trabaho ti inaplayan na. Amangan mo't no inuman ti pagtrabahuan ti kanaka ka. Ne, saan kabagis? Jak mo't laang ipalubos nga agtrabaho iti inuman jay kaanakam. No saan nga inuman ti ayan na? Anya nga ron ti trabaho na ijay. Kasi naawat ka no iti may sa a coffee shop, kabagis. Ay kat nasaya at ano kasta. May mayatan tagtrabaho iti coffee shop ngam iti inuman. Delikado. Office work kumaa, ngam high standard da mo ngamin. Saan a qualified di ka anakam? Kasta talaga. Tinapateg kat legal ti trabaho na kan umno ti sweldo na. Ibagam tagurnong mat ngamin. Wen, kabagis, kastamot ti kanayon nga ibilin ko iti ka anakam. Hello, Nanang. Kumusta ka matan dita syudad, anak ko? Okay ak lang dito'y Nanang. Ni Anjing ay, adda ka di dita. Awan, adda trabaho na ita, kat saan pa'y anagawid. Kunak numay sa laang ti pagtrab-trabahuan niyo. Saan, Nanang? Restaurant mat tinagaplayan na. No siyak, jak mat kayat. Nga, may sa kwarto lang tababangan niyo. 2 rooms apartment, Nanang. Sagay sa kami. Nanginan samot ti abang yu tita. Nangina talaga, Nanang. Magatang pa'y amin dito'y. Ay na, amangan mo't no agderderetso ti sweldom dita, anak ko. Saan mo't, Nanang? Adamot basit amabatbati, ngam basit laang. No kastamot laang nga awan maurnong mo. Agawid ka laangan dito'y taaggar din tayo kit day. Ay nawaw, jak kayat ti agar din, Nanang. Jak kabailan, ano saklatan ti trabahok dito'y. Adda ka no maangay ating building tayo. Sumurot ka? Aywan apay kit din asaan. Libre ni boss ko naman. Oray siyak, sumurot akmat. Bits ko naman. Dagiti katrabahuan tangay, sumurot damat nga ta. Ni Elaine lang talanganan. Ay nawaw, apay kanungay. Naira na nga da na patiga pagnana. Aywan gayam, kompleto ti pang bits mo no kwa? Uwan, kompleto ti gamit ko Adda lotion mo. Adda. Mangitugot kan tuman nga rod. Tapno adda pa kiusarak. Narigap ting umisit. Awan sunblock mo aya. Adda, nang nakababay na may tugot ijay. Ta naglalakalaing ti sunblock aginatang ko. Sige, mangitugot aklatan tapno adda usaran ta. Sa dino nga minan ti pagnanang idam? Apay ka de. Wen ata dagasen kalaing ni Jabalayo. Ay nawaw, saanan friend? Agkikita tayo kanumat laang dito'y coffee shop. Agdiritso kalatan dito'y Buludak pa'y man dagito'y agamit mo, friend. Anya agamit? Dagito'y inaramat mo idinag-beach kayo Apay, adamot team building yo. Adda nga rod, sakat rush day jay.
Awan oras ko agumatang iti aramato. O sige, buludom latan dagi tagamit ko, friend. Daytoy sunblock lotion mo ngay, mabalin nga itugot ko. Ha? Daytoy lotion mo kunak, mabalin nga itugot ko paylaang. Italaang matkit di, bitch nga minday jay kat. Ay nawaw, adamat lotion mo. Da, ngam ginatang ko ngamin iti online. Saglalakalaang dayta a lotion. May mayat daytoy lotion mo ta branded. O sige, ngam di mo ibusan ata regalo lang ti boyfriend ko dayta kanya. Wen, di ka madanagan, ta saan kumat nga idigos ti lotion mo. Okay ka lang ka di. Itay pa adi ka matagtagari. Adda parikot ko, friend. Ay nawaw, anya ti parikot mo? Kwarta, friend. Anya, parikot mo ti kwarta. Kasano ang pasamak dayta Ay na, adda kwarta mi. Adda kwarta dagiti dadakkel ko. Ngam inhold da ti para kanyak. Jakman amo kadagi jay. Kasta ka di? Sakit ka sa pulak mat ti kwarta. Adala ko mabayadak a parcel. Ti sweldom nga eh. Adda amin iti ATM ko nga inhold ni nanang. Ay este mama ko nakuma. Mabalinggayan ti kasjay. Urada kan iti gusto nga edad. Wen iso apa utangan nakman pay. Di bali akat nabayag nga agam amuta kan adda kwartami. Makabayad akto kang ka. Anya anateng mo ti mabalin a maapit kabagis. Apay tinateng kabagis. An-anuam? Ikanak man ta itugot ko amapan iti ayan ti kaanakam. Agpasyutat ka? Wen kabagis, bisita man mo ti anak ko. Makatawanan asaan anagaw awid dito'y lugar tayo. Ay wala. Mapangalat tayo di garden. Sigati makaam mo ang mga alay ti kayat mo. Uray anya. Wen, naglalaok ti mula ka nateng. Pilyem lat ta di kayat ni kaanakan Mariana. Iti kasta, sana masayang. Ay na, agyaman aklaunay kabagis. Friend, amangan no hiring pa ilang ti coffee shop apagtrab-trabahwam. Ay nawaw, apay ko ma friend. Agikatak nga minin iti trabaho. Agaplayak iti sabali. Iti anya aga pumat. Nagaduma nga min nga issue da ijay. Sapay awan ti hiring iti pagtrab-trabahwak ita. Uray anya a position ko ma. Awanan kompleto kamin friend. Ay, sayang mat nga rod ano kasta. Ipadas mula ang ti agaplay iti sabali. Adumat ti mabalin a pagaplayam dito'y syudad. Wanan a friend, mangsapulak to iti pagtrabahwak inton bigat. Aginanaak pay. Okay, good luck. Mariana, Angie? Ay nawaw, anya ti aramidam dito'y. jak laim pagarup adito'y gayam ti pagtrab-trabahwam. Katsika, anya ti gagaram. Kasaritak ti busyo. Anya? Adda kanumat hiring dito'y. Nakitak ngamin ti post na iti may sa Facebook group. Ay kwa, kinapudno na. Kapanpanaw nga minti may sa akatrabahuan mi. Kasta gayam. Adda ni busyo, mabalin ang makasarita. Mabit laang, taaya ba? Kaano amang rugi ka ngay? Inton bigat matlaang friend. Pangaasim no adata ijay, di nakawawagan iti friend. Ni, apay ngay. Kandi mo as-asit gan ni bakla, tagayam ko dayjay. Ay nawaw, apay ka di. Basta aramidem latan ti kayat ko. Di mo ipadlaw ng agam amuta. Naawatam ka di? Ay, saan ka ang maawatan? Apay nga aramidag ti kastangay. No di mo kayat nga darumso aparikot, agtungpal ka iti kayat ko ang mapasamak. Sige, no kasta ti kayat mo. Iso ti aramidag. Ngam di naktugurguraan Wen ka di. Siyak ti umuna asumrak no bigat Saan mabalin nga agkuyog ta? Anya? Si Mang Patmatgaya man ti engineer agayam ko. Shh! Tangiwat mo kunak. Ha? Di mat imbagak kang kaasikreto talaang ti maipapan iti dayta abanag. Kat na ipopos mo mat iti Facebook. Makitkita damot laang. Angam saan kumaaday ta ti sang kaibagam no adata ditoy. Apay ka di aya. Saan pa'y ngarag nga amo ni sir?
Kitna mo da Jessie. Wen ata na ibagak kadakwada ti maipapan iti dayta abanag. Mala, no kasta ti ko na, iso taramida. Nasaya at matno kasta. Ayun gayam, singre kon ti bayad ti utang mo kanya. Anusam kumapay nga orayon. Hani, ita tinagsaritaan ta Judith mo, friend. Wen, amo ko dayta. Awan pagdanagam, ta itod kuntumat laang. Makapa-stress mo tanda kita nga utang. Asino? Ne, at ka matgayam dita, Angie. Apay, asino ti imutang kan ka ayan? Dahil Mariana, ha? Ni Engineer Mariana. Engineer Mariana? Wen, engineer tinalpas dahil akatrabahuan tayo. Sikon ken kuana, kat agpada ang professional, lagi ti datakal na. Ngamdya ka mo, no apay di na mabayadan ti utang na kanya. Asino tinangibagakan ka nga engineer dayjay? Isumot lang, ah. At damat ipupos na iti Facebook na. Nakatoga si ka. Idi kita. At damat logo ti may sa sikat ng universidad iti dahi alatawan. Kita man ti bagbagam? Agpaiso ti bagbagak. Mabit lang, ti pakita ken ka. Hinsip ko dahi ka. Atay tani, Ni, adamat gayam sa bali nga account na. Ha? Ay naang-angawin na kalaang siguro tigayim ko. Anya nga engineer nga ibagbagana, kat agpada kami laang nga high school graduate. Anya? Agpaiso ka di? Ah? Ay ikwa, lipatan mo ti na isawang ko. Sige, panawan ka pa'y. Nalpasan ti break time ko. Sika, inulbutan na klagayam. Inulbudan. Tinasaom kanya kat may saka nga engineer. Wen mat ngamin. Tinaibaga ni Angie kanya kat agpada kayo kano a high school graduate. Anya? Kat saan gayam nga agpaiso a professional dagiti datakkel mo. Ay, kwa, friend. Apay ang nagulbud ka kanya. Tapno makautang ka. Saan akasta? Apay ang masapol nga ramidam tikas jay. Aguray man ta kasaritak pay dayjeng Angie. Nalpasan ti break time na. Kasaritam tulangan, kalpasan ti trabaho tayo. Unay kamatan, Angie. Apay ka di. Amom no anya ti basol mo. Di ka man agindi di amo dita. Ti may papan ka di iti inuulbod asaom. Di mat imbagak kang Ay ka. na nailaw anak laang asim mong bat, idinakuna na nga engineer ka kano. Ti ko namkit di, ingagaram tap no mapabainanak. Ni, saan apod no dayta? Kagura kalaunay. No api nga min anasken nga agulbod ka kin ni Erwin agayim mo. Awanan bibiyang mo. Sipod nagtrabaho ka ditoy. Awanan ti tal na ti panunot ko. Diyak laing pagarup asika ti mang perdi iti amin. Nag-resign mat gaya man ti gayam mo. Wen nga rod, nagawid pa yan iti lugar mi. Pinanawan nak nga agmaymay sa ditoy. Nagawid ko na. Wen, nagbiyahe itay bigat. Ne, kasano yan ti utang na kanya. I-message mo latan ibagam ta i-Gcash na. Anya, matan ni Mariana. Nabainan lakit ni dayjay iti inaramid ko. No api nga min ibagakan ka ti palimod na. Nawapay mat nga nga inaramid na tikas jay. Nagulbod. Tapno lang agbilib dagiti tattao ken kuana. Iso siguro mo't tinapanunot na awagas. Tapno ma-acceptar ti tattao iti aglawlaw na. Wen, ngam saan mat anasaya tikas jay. Kasla social climber kid din tilabas na. Anya jay nadamag ko nga agpampamarang kakanumot abak nang. Anya? Inis istoryam kanupay amay saka nga engineer graduate, tapno laeng makautang ka. Saan laeng adayta? Imbagam kanupay a professional kami kinitatang mo. Agpay sumat nanang. Profesional agardinero. Ay dinakman angawon akasta si Kamariana. Seryoso ak amakisarsarita kan ka. Amo ko, no asino tinangidanon kadagita kada kayo nanang. Saanen anapatag no asino tinangidanon kanya. Dayjay manan nga Angie. Naibaga na laeng kanya tabagbagaan ka kanaw. Ken ipalagip Amo ko nanang. Saan anas kan nga ipalagip yo? Sa anak pa'y mat nga agkabaw. Nasaya at nga rotikas jay, amapan mo is istoryaan iti sabali at tao. Ken ipopos mo iti Facebook.
Tapno amuyo, inaramid ko lang ti kasday. Tadyak kayat ama idadawnak nanang. Ti kayat ko kat maakseptar nak dagiti tattao iti aglawlaw ko. Day talaang mat. Anya nga iti ibaga dagiti tattao ita. Si kamot laang tinakababae nanak ko. Saan anas ken nga agulbud ka, tapno laang nabanglo ka iti imatang ti sabali a tao. Kat no adu ti agbilib kanyak idi imbagak nga engineerak nanang. Ay di ka agkalinteganon, tadakas ti aramid akas jay. Nag-message ni Erwin kan ka? Wan, nagyaman tabi nayata kung ti utang ko kenkwana. Nasaya at no kasta. Awan matlaang ang pagparikutan na. Awanan parikot yo adwa. Di mon ululitin ti kasding inaramid mo Saan anas ken nga agpamarang ka. Tapno laang magustuhan da ka ti padam a tao. Kaya't kula ang matimaadaan iti gayong. Tipod no agayam, kat ipatig na ka uray anya pa'y ti kinataom, friend. Kitaam man, uray nagulbod ka kin ni Erwin, kat kanayon na asaludsoden no kumusta ka, tunggal agawidak dito'y lugar tayo. Aya, Wen, itilikodan ti inaramid mo apa nagulbod kan kwa na, kat gayam latta ti pangibilbilangan na kan ka. Sigurado asaludsoden na kamanen no agsubliak ijay syudad. no kasta, saan nakakagura? Jay ko nakngarod. Tipod no agayam kat maawatan na ka. Uray anya pa'y ti kababalin wenno kasasaad mo. Saan anas ken nga agpamarang ka asabali a tao. Ay, nawaw! Di ka agulbud tapno maawat wenno maakseptar ta kalaang ti sabali a tao. Nasaysaya at matlaang nga ibagam ti pudno. Taditam a makita ken maamuan ti pudpudno agalad wenno ugali dagiti tao iti aglawlaw mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.